malatu inane iye faasili seta asi onijani yalo faatari Rosa matala ilang mata-mata Teua o winui sei tua mata-mata In my mind there was I to my love I love oh far Baby oh not to ilalo I solo mona Tali maya ilo ufano Sebai ebalua ilo uola Over I love to my Uala lele igoe Mata-mata Rosa matala ilang mata-mata
leo tu le batebele wati leo se football balu minuto te ne ia le tu las follow leo ye tatu temi le temi le tayao ye le mafto mai fo le tatu wa tunu ita fa fior kilope mai se le mafto mai le tatu wa tunu i Samoa ia ila tolo mafto mai le nei fo ia tunu lo tatu ye o leo mai atu la ngam le tu le sungole o mal tatu klama le malu le tayao pe ona ele fa fito ngalu ngam le va yas ya malo la fa malo si malo ngalu malo lo sai ti bangalu ngam masani pe onu swa ye tatu le fo se email po kala mi Fiafia Mai wali tau tuino tatu wa tunu ya malu level on sai nga ruenga ma le usu fo ile tayao mo le tayao le u tatu te mafuta le tayao fo mo ni tayao ma tango fi le lo fo mo le anga le o tatu tua o tai tai mai ye lo tu se fu mo so ma tu bola vai vai fa wa wai tatu po kala mi fanga solo pe ona ile tau tu Fiafia Mai ya so tai tasi Fiafia le tayao te fa talo fa tu ma wala fa tu pe mo lungo tatu wa tunu ai te mam tina ma tu mo te malawa le ngato fo ile ia ole au whengaluenga tofi le tua, sungai wha whengainga mo lātu wha tua. Lolo tātu atu no penao na maumari tātu pokalam nei tai au. Ia e toi wha talo whātu ia te utou umalava. Ile nei tai au fau, e tai au le astofi le nei. Ole vi inga amal wha tai le tua tātu te sulai nailo na alofa malona anga le lei. Wana le se anua ia te tātou, ia le mawhai ona tātu maua le nei tai au. Maua le nei yaso e whapopo yaso ro to se fuma so mātu ola. Ia mawhawa waia tātu pakalami tātu e vaivanga masani i lunga le tautua le radio Samoa. Ia e foli tātu lunga le nei tai au i le lofa whasoa le atua lo to se fua mo le tātu wola pe ona iai whamurianga i tono lo ainga i o e vi ia le li e sal whamaoni o le atua ia te tātou o lana puipuinga o lana tausinga o le malosi o le ola o lana whamalulonga ia e whapea fo ila ia ma tātou e ale fōha i le atua e te maua i te lo whamurianga ia vi ia le li me ia tapena masaunia mo tātou lana whanau. O kalame mo nei a stofi pena maseri ai tātou e mo fo tātou sita inga Samoa ia muki Samoa pe ona i fo tau tau langa ale tofa ia pau Dr. Roy Sange mal po kalame tātou e masani ono oto tomai me lo tubu tono Amerika Samoa. Pakasolo foi leo tātou e vavanga al te ale tulasu maltasi watu tātou telefon pe atale tulasu maltasi dengan Britania. O le mo tātou telefon ngana Samoa le tai au nei tau le afinga ia seuri malau. E a tali tula suma lua to e watu leo te fasalawina le tautua mala unanga le afinga ngal malmana tipi au tanga baia. Musika sui fifloia wa fole fianga le tunu i malolonga mtoma ftanga le so. Wa le tātou proklame tali tula tasi te watu tātou telefon ngana Britania. E vai vanga masani mo tātou se pa ia tali tula lua. Ya, malo la bala usu malo fa malos. Patalo fati atu to malava le na wa. Mawatu malo longa le taya wa yeila tu na usu la bala vapeau. Am tadia la tu ngal wenga yala la pisi la tu le taya. Se bai di silo tatu faringa mo le fa formel tatu wa tunu. Ya, mo le nei taya ona tali mai fo ilia. Watu di so tatu musika tali tadia le tatu so ta inga Amerika Samoa. Talofa! O tau sai liso taavali. A fiu mai loa ile aloha kaz iwiri. Le se te posi mo mia. A palai nei mamaua ile tali. Tali eso se laisene ai yaya ye inga whapitoa. Pala au mai lotina o le aloha kaz. I te ovalu se lau, fitu ono valu, ono o valu. Bea si asima ile lua lima valu, Roscommon Road, Manurewa. Le VS Dental. O mo miene ni fu fapia mama papa. Awa loa e tino fuai. E athe valu se lau iwa iwa le seti tai ni fu atoa. Ioe. Tele mai si fapitoa. Veni mai loa le VS Dental i le o lua lua. O no. O. O lua lua. O no. O. Ashik Homes Limited. Wale taimi mua le nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money na e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafsotai mai loa shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. DJ Magic.
mai osi ola au wale ola faukange mali wai se o fa ala vela me ka wale ai na manu ine winga le manaya ala la mai ila lo ai awa eke ika ila wala lo Why I Samoa, kama tengi kuyoi kama loloa. Ako tinge malo o makukua kuetia lai. La afuli ilelua. Oisi ualekea. O oia lava o se paiava e o ingo o kangela kele kukumama inga. O kele kusikisilima. O oso uola fia mama. O mea olo o tukutu ilo kakusi o si o manga a ole ngā fo ila mai ke iloa ai ke musu o e ke kautala male pa ai iloa te i kautuku ai ngā mea makanga au ale fao ava e wape umai o si o uola au ale ola fao kange male kuku wai se o fa alave lave wale ai nga manu ine winga le manaya ala la mai ila lo ai awa eke ika ila wala lo awa le fao ava e vave umai osi ola awa le ola fao kange wale wai se o fa ala vela ve wale ai nga manu ine winga le manaya ala la mai ila lo ai awa eke ika ila wala lo ala la mai ila lo ai awa eke ika ila wala lo ala la mai ila lo ai awa eke ika ila wala lo Leo se bali balte bele wati to luas fu valu minuta jalo le jula sumal jas. Ya, le mola bal datu so ta inga mamik samo pena ye datu bukal fanga solo ya stofe vasta jas. Ya le tau tu fe bla dangal to mali i tungol fama ya doctor ya usange mtatu talo oto mai amik samoa ya imelo tupu fo ile tuor kilope. Babalo lo sai malo fo lava pal datu watno. Tele la to na wa mtadi al tero la tungal wenga. Patalo fatu ni so tatu paanga lelo mafuta mai Samoa malo lava lon sai malo fole to watai mafuta mai tai tatu pakalame el tasi ono tesi mal tasi famo ele fayan fangalo ino uto dungal tatu pakalame leita ya malo lava fa malo losi lungal tatu Facebook lo mafuta mai ia leta fa longo malo fa tele mafuta mai leita ya fo mal ni yaso manaya sene chaira da kwat sene patalo fatu leita ya ole mafuta mai tono fa fingal wenga pe foi fatalo fati ya talo fa fala au fitu Talo fa malo se fu moria nei tai au fo miu amosa malo fa tai yo e malo la lo sa yo lo usuale tai au fa talo fati ya lenesia kumori malo se fu moria malo fa malo singa luenga nei fa ya so fo le fa tsimbai fea mafutati nei city yo fe ngai la to manga luenga Mac and Nori fa talo fatu malo le se fu la le fa tsi nei I nei mangele mafutati mangele Lungal tatu YouTube lo fatasi mai e nina seni fatalo fatu nei tayao malo la bala usu malo fol sai ya fai malu o tu faiva nei tayao fo fatalo fatu ya Christina Neru malo se fu le fatasi atu nei San Francisco euta reupena talo fa euta le fatasi mai na I falongolonga atu nei in uli Amerika Samoa ma tongo fi fol nei tayao ya via le oi don't mess to my choo-choo Mane yelo falongolongo neli tai ao. Ia ua fa oti mai ai ta penanga fo ile o tatu tunga fo tasi po tatu ta penanga ole tatu tu tasi ia yuni. Da ia me se ole tatu sign fo ile mo le tatu sisinga fua. Por fa mana tu no tatu tu tasi leito sanga. Io isele mana iole tele fo iole to mai ai mai se o ta leni leito tono tatu watunu.
O luinga la utala fo ilia. Wa va ile tatu te loa o le taleni ia te oe e mo e fo se le ne fiso sani lo ainga. Ile tusino le ata o le taina o me tau lima. E se le mani, e te le mana no, i taleni tono le tatu watunu. Au fuala ia ili te sutasi ia ata, le na whai ia le whiwhiringa o le tatu wata, le mo le tatu tutu atasi. Pero inga, whaisteo telo i la tau. Ia alto tele fo i la tau, o i le taleni tusiata. To tele la tau, o i le taleni fo i le taina o me tau lima. Na mea uma. Ia, e mo i al selen. Au alani o tatu whaatamala i taleni, ma mea lofo a mai le tu mo tatou. O mana tua ina i lea o le se tasi fo whamalosi o le se tasi o auna le tua. O le upu lea o le uruola. Ia whanau. E whatatau lea i le mafau fo tangata ina ia whalau tele. Ia tango la sisi upu fo i lea e tutusa ia uruola. Ia tango e whausia nisi mea fau. E whaise mea sisi mea. Dono inga ia uruola. Ia whanau rau mawhau e tā pena nisi mea fau, ma tā pena nisi mea sili. O mea le lei ono ati na e ai ia le ainga, ma manuia le ainga. E se le maraia, au fuafo ila ia i le mātango fie, ma le mana ia o mea ia wa mai e tusi e se ata fo ia wa ana le ai nei au tu. Ma le sa ilinga fo ile o se ata po se fimo le tātou tutotas. Tātou tele i le tele o taleni ma mea lofa tusiata le tutono le tatu watunu. Mani ai fai sisi po kalame fo ilia ina ia la langa mai. O telo to ina la ye malo matu. Matua telo taleni la ye. Io. Ufua ye fo mai nei ia mo anga tusiata. Ai asa fa to ina e tale tanoa le tano ava. Oka e matau tio. Ai le sa onga. A kangor ko inga karka ngoku ikoko. Sorry. E pa ku balka ngoku ikoko. Ai di elsa onga. Ele ini a onga ko inga malu maku nga vai kaimi. Ai a tatu fua i e di tali ni le to ina malu matua. Esele mani. Ia. Lewa tatu titilo ni vai temi i di telo nei whana wo ia onga. Tusiata ma nei e teli. Latu titilo i whalau tele le tali ni ma mea lofu wa mele tua. Ai fua ia i tatu matua i laso. Ia a kangor ko inga ngofo fa ka muri a kole. O le kangoa ku mar kangoa. A ngofo fa le to ina ka ba kunga walu kipi mai la au ka muri ko tu road fa fonga le tu. Ia wa ku mar kangoa ku koko. E a lua ka ba kunga ko inga ia wa ku mai mo la sa afa. On me sa sai afa. Ese le talenia. O le telo taleni. Ma me alofa e au mai sa o ele atua. Ile tangata. Ai whaftaia o onga ni vai te mi wo ai whanau. E whalau tele ele poto sara lau ma le poto sue. Na ia mawhai o na lato wa tāpena ina. Ma lato whaia nisi me sili atu. Au fuala ia i mea e whaia to ina malo matua. I talenia. Ia wai le fa pe kau ke onga o se langa fala ma se ia kong. Le ai. E ke wai kong o se ban lo matua la langa mai konga. La langa mai de papa. La langa mai de lau fala. Ar kapiko. Au na me uma. E mau ial seleng. E mau ial seleng. Wai wai le makau kia ma le ofo fongia. O le tape nanga le atua na avi tatou matua i laso. Momo le uruola, whanau le mawhau. Ina ia, tā penai oe maa. Tā penai tātou le teimile nei. O ina lewu kako mai kako a onga. Mai tātou a onga nei teimi. I whi ia kako a onga nei kai. Ia ai o tātou mātua ili eise ngāmi. O wakunga le ile waka wakunga. Ia, wa kukuar ko inga wa kipi mai oso. Ale ngā oso i ole oso ko kia pula. Ai sau le mawhau le aka. E kusi ma le mawhau le aka. Le aka le ka ngoku i koko. Papienga ka ko wofa ka minka ka ngoku i koko i lawa i kaimi. No. Alo lua ka wea kunga. Ia.
o se malolo mako wa fa mo langa koko o fe kipi mai ai kipi mai apa ko fali kipi mai apa ko fala pa koko kipi mai kalongi le ba kuswa ile poto male ata mai na mai matua na mai le tu matua mo tanto ai ta penanga le na o ma fau le ala esele mana i te tai o lo ta ma fau le tala le au ona le ia uluola ma ia fanau ia uluola lo ma fau a ese foi le fauinga ina nisi au ona le tu ole tala tu spa ia uluola ma fanau ese foi le au mainga ile au ona le tu ia uluola ma fanau lo ma fau aisia ina ia manuia wa engo fongo ima le ise me ma pero ta ma fo isi tu lo fa fonga la tu ia fa pengi ia ale banga ia kala ia uola ma ia fanau te bole watelo to sfuma le minuto de tale o le tu la se forma jasi ile tau tu la si fonga le Samoa te sinimo to la mo tatu po kala me te le tai ao ia pa la sai ba lo fo fa ma lo si se mai sina fa Fiafia Mai o sei e o lo fa tu mo tatu wa no Tilo yai na olo me solo
Samoa. Tasilima tu. Amo. Ia e whātutu atu so o manatu. Tai bele wati le wa to sfuru bidu tana tale o leitu la sfuru maljasi. E ai le bafto bale tatu wati nu de vaenga o le tai o inunga tau tule vede samo simo libe tulu amo. Tatu pokal fanga solo i tatu musika so fe loi le fo tai au. E lo stemi ona tatu to tali watu le to sa idi atu tatu pokal ya mo America Samoa. Wa fo le bafto bale tatu wati nu. To tele ni so tatu wati nu lo te va ya tu ni le tai au mana po tu fo i Samoa no lo ye ni so fo fanga pokal. Ma se lava o le so o lo faut fale ai ia le malu le kalisia metisi ina ya vaul mo te tala fai e a man to fo yo vaul le ye le tala fo ile na fa di want to spaia neila o kai o me mana i fo ila ta to ti mo tabab ai ia o faingo ta lolo ina ya vaul ia pa yo le kalisia le ngato fo ile o le anga ia le ala no va va to ni taiao o neila amata ia ta lolo ia ainga ile ngata fo ileo e kalisia le ala ua nga fai foi mapise fo e kalisia metisi abao
ia mo le latu whaalenga o le po le musaina o le malu le tua yo tai aula le la ata le lola whaapa ia ina lo le malu le ia wale wha ngai na mo ngalu ngale li o le whanga mo le atu la mo le uso ia le ota John ma le whatu ia tawa ma le ainga ia basi fo mo tele sala fai lo mafuto mai ina ia bao pa to telefo tatu ainga lo mafuto mai nei Samoa e ia ile baenga na o tilo iai o wha soini si pe e fōringa mai tu tonu o se kolisi po se a ongal mo tele sala fai i la utau mai tau ati iai o le mata upule nei o le mata upe whaatatau i se tamaititi a onga ma se whaia onga e fōringa mai na sasa e le whaia onga tamaititi a onga i la utau tiro ma tau mai tau ta upu ai la no ua aila le ata ai e onga se sasa a le whaia onga na tu tamaititi ua ilunga la upenga te whailaki ma ua u tilo i ai ma u vava ai ai i le toa telo i lantou o lantou comment i lunga o lea fo i ata ma lea fo i post na tu o le tangata i lunga o le mena o i tawina ai o tele i lo le toa telo nei tangata o lo lantou tusi i lalo le anta ma le lea fo i post po o lantou lama i le mafua anga o le mata upu ea manatua tātou e le lea lo i lunga o penga te whailangi se mea te iloa tau whai o hatu mai fwoi matātou ea alu atu ai maritangata le ma pauare mea o le tongi i ai o le tusi i ai o le tu i ai o le whaupunga ai so se mea ie e iei lo na mafuanga ea o lau tiro la mala ufai tau atu ai nei tustusinga talo si ai nei tangata uma o lo latu tusi i le nei fwoi mataupu o latou mamalama o latou iloa le mafuanga ma latou mamalama le mafuanga o le mataupu o le mataupu titilo atu o le mataupu e peia o le moteli sana fai ina le tu o salenga o lo tu lai mai le mataupu le e winga sta maitia na fu le fai aonga na iaila se tasi o fai aonga na mailunga sana saunoanga e whaapea ia uia au wala o me te tau na fai ai awana i tatu o ilunga o penga te whailangi leanga lo le tali leo le whaafitauli. Mana tua e a inga whaia onga le pulea onga le asia onga. I mata upu whapene waso se tu maloa i na asia onga. Ona tatu wo atu lola i le anga i saoloa i le ofisa onga. Ma o atu ilunga le minista o onga. I se mata upu onga mama ale. I e pe o te ina mata upu nei. Awa tilo atu lai tustu singa ma whaupunga wa ilunga o penga ta whailangi e winga nei mataupu. Whape tarosia. I nei tanganta o lo whaia tustu singa o isi. Ia o lo i tustu singa fo ilea elelei. A o isi e matu ia tustu singa. A o whapeala o le te whaafonga mai ma tatu mo tatu e vave tilo tatu o ilunga o penga ta whailangi. Ai tatu te le malmalama se mataupu. Awa. Ora tu alalo na aua ni e vave oso se wa tatou nganga le lea ilunga kongia ko ilunga mala o tu sing ai te lo mam ta upu nga ko e kau ale lo ka mafa faulaso aso la o ta onga o te ilo fu na hita tou a sasa ta itale faya onga ele tai te popole le matua ele popole na ia ile faya onga ko lisi na sasanga e matu ia le sasa le whaia onga na. O le whaia onga, e le leilinga ngana Samoa le whaia onga. Sa avea fwoi ma umale na whaia onga, sau pule isi makatanga luenga ma kampani. Toe fo i atu toe whaia onga. O usau ni niusila, wa avea ma whaifi au. A o le whaia onga le, o le matu a sau wale anga. Sa whaia onga kolisi o wisirianga. E iai le whaia onga kolisi o waipouli si tasi fo e kolisi o le matua i saua lea ua whaifi au i le kalesi e whakasa. Tasi na whaia onga matua i longa fo. O le kolisi o waipouli
ei teimi e te alua ele aonga. Ai ke velea le vau fefe. Ke vele vau fefe I fafo. Aso atoa. Kolisi o sirianga. A ital fai aonga ia to e wale la vasa sa oe. A kuri lo e ke alu la uma al fale aonga fauda fale aonga luwe teimi nei. I oe. Ngai alu ke la uma ai o. La uma ale la. A ke la uma maufua aonga. E ke re ngofo poko aonga. A ora le teimi o whaatatanoa ngā fo ilea mātua ma whai aonga. O le li poki la whai aonga. Tusi ei. O le aso le ele ia aonga ilua tali I tu tonu o le potu aonga. Ai ele mafua anga mafua inga kuri whafore whai aonga. Aisea, ula vale. A lau fesilia. O ai e patina tonu I ai le whainga o ami o tamiti aonga. O mātua po o whai aonga. A whaapea ele tangola le matua e whaile leile a mi o lanta maititi. Ai avatu I o whaasanga I whai aonga. O ai le whai aonga. O le a ia taria ina se tamaititi e leile a mi o tutonu o lana masenga. Ai a sasa foi. E tatau I ele sasa. E ele whai aonga le makongo kulanga lua ia sola. Ka manga le whanga au fu ile le whanga au le ka le paipa. Paha I le uru. E ei le whai aonga whailo palaudi. Wa whai langi le whaolanga. Ka manga e whapengere le mafiafia le lau papa. Tu lou le whaafonga le tunu. E makua I ave e sisi longa olo I ai pae le awanga. Tu lou al whaafonga le tunu. O vaenga na sasa. E le ai ma se makua a menga kumai. Kalmai la. Na wali o. Le ai. E ai lo angkol matua I sa wā. Sa whai aonga. O le matua I kangaka o le whai aonga. Makua kangaka sa wā I tono mingi o aonga. Lei nei. Ai le ai ma se makua pia kua so waru. A le sasalna. Wa tatu wā ai le telo whanau. Matamiti. Ai le isi si tau a matua sa I nawa I taimi. Telo fo ilana e sila fia le tatu watunu. Mo tatou matua. Ia tatou tilo, po le ale pongai, o se mea ua vivisi ai. Po le ale pongai, o le mea ua sasa ai. A whape matu ia se mea ua latu lau tama whai. Totono le aonga. O ile whai aonga la fia tilo iai. A ua le whape aile o whai e totono le ainga lo uloe matua. Whai le ngaluenga le whai aonga. A tonu e aonga le sasa. Le anga u tatou tilo nei vai teimal tu la fono ma tautia. Ua matua ma tautia tu la fono. Ai lengi kula fongo fa pe ya sola. Nga e kaukule moia ko na vasenga fa markala fa anga. Sau ke foi. Sau. Alu le fa fongo fa fo le la le. Ye o mal pido kala ka fo la. Anga wo fa mo e ko mo e pi pa e ko sa la ko pe ko linga mo e ko sa. Ah. Le olanga. Pa ya onga na vai taimi. Ele fa pe anga makwa. Nga sasa o lea. Lea yeri mafu anga sasa le fayao. O yale aku alar ka magi ke ula vale. Mafaya nga fainga. Ai mata ele fayao nga pulea wa inga ye tolo fala il potua o. Ala no fo istamiti. O le winga na la utala le fasoa. Le anga wo tilo lunga openga ta failangi. Wa tu ina mai ai le mata upulea e winga isi tamiti tia onga. Mase faya onga ile sasanga. Ya uti ofo ya wi le tanga tu lunga le post. Se tilo mua e o tatou. E tatou te awawa e tatou whanau. E tatou tilo foi. Po le atonu le mafu anga na sasa i le whaiaonga. A tatou lola me whapea. Anga sa o matua tal noa whaasoma le whaiaonga. O le wawe lungo penga te whailangi. Langa lo le tali na. Umaloa. E le ai se tali ma se fofo. Anga i le puleaonga. Puleaonga, a le ai le puleaonga, anga isa o le asiaonga. Asiaonga, a le ai ase tali, e anga isa oloa, ile, ilunga le tumutumunga, ofisa o aonga. E faisi ke pule meari, a ele o lunga le Facebook e mo le tali. Tatonu le tula sumatasi. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kasu tialu, a wale suia le ngila wa le kio. A eva mai, ina se fudu lima iva kolu, a mo, Radio Samoa.
Vevela a. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. In this update, Labor's agreed to back the India Free Trade Agreement. It's won concessions, including Labor Inspectorate funding, the government agreement for prioritising the modern slavery bill. Leader Chris Hipkins says the deal will benefit the country, but he's still concerned that one clause could claw back benefits if Kiwi businesses don't invest $33 billion in India in the next 15 years. That is not something that the Labor Party would have signed New Zealand up for, but the current government have. Winston Peters says he stands by his previous commitment to never work with Labor again. Chris Luxon says Peters chose to make Jacinda Ardern Prime Minister in 2017, and voters can't rule him out choosing to be part of another Labor-led government. But the New Zealand First leader says he made his position clear 4 years ago. He says Labor is worse than it's ever been before. I've never said anything like that before any election until the 2023 election. Get that clear. Meanwhile, across the aisle, Te Pāti Māori says it will be seeking a wealth tax as part of any post-election coalition negotiations with Labor. Co-leader Rawiri Waititi says on current polling, Labor needs its support. To our people out there, come November 7th, we are no longer a marginal vote, we are a critical vote. International credit rating agency Moody's has downgraded New Zealand's outlook from stable to negative. It's reaffirmed New Zealand's AAA credit rating, but is concerned about weaker growth, persisting inflation pressures, and the government's later than expected return to surplus. Iran insists it's open to dialogue after it seized 2 cargo ships in the Strait of Hormuz overnight and another came under attack. This ship captain, who's been stranded in the Strait since February, has told the BBC both sides need to work things out. I urge to prioritize de-escalation. Let's keep the seas open for trade and humanity. We, the seafarers, keep world connected. Please protect us. Sir Sam Neill says he has no regrets about opposing a proposed Santana Minerals gold mine in central Otago, despite facing abuse and threats of violence for doing so. The actor says he stands by his stance. That's news. In sport, contrasting implications after Manchester City's 1-0 Premier League football win at Burnley. The result lifts Manchester City to the top of the table, ending Arsenal's 207-day reign, but confirms Burnley's relegation. Jackson Forward admits reverse psychology is helping combat fatigue during gruelling stints for the Warriors. He's played 74 of a possible 80 minutes on average through 7 rounds of the season, including the entire wins against Gold Coast and Melbourne. Forward's revealed his strategy on NZME's Big League podcast. If I'm sort of feeling like I'm tired, I sort of go back in my head and say, like, they're doing worse than me. So that's what I sort of try and do mentally to try and keep myself moving forward, is how are they feeling? That's sport. I'm Malcolm Jordan.
o se suina I tupe e tele te maua ina ne ingalo unai matua male aina Iwa bidu tole wa taine ia le tu la smaltazi pele fa fonga ba ia tatu fa Fiafia ngal pesele na ale sansa fte ma kombolta mai titi le lei ai alu le lei a onga fa u le lei ma wal tau le lei ta mai titi u sta im fa longo le ai asisi me ta walu lu sta im fa longo o le me te fa ia lo ainga te fa ia fo i ilea ile fa le au ai lo fifi le mul fa ile ainga e la tu o fa le au e se au me te alu fa anga ilista mai titi a mioli lo fa pena Yo, ai luinga la tala fo ile u tatu fa so ma tatu tala no la nga nga tele mo tatu la nga atu tu puitemi uma. Awa fo ine vavele tatu ma tu pe a pe o saula utama. O ye se me utu poi po sasa fa ya onga. E moni o le o tatu ye lunga tu la fono. Le o tatu ye tu la fono. O tatu wo ilunga tu la fono. Al sili. A mai le tu la fono e watu pe la utama fa ali lo na winga. Winga le mania, winga le ustai, winga le falongo fa med fa ya onga pe ye le ya. Ala me anga blaonga. A wole no fo le do la le fale. E fa le se fe au matausi le o do matua. Ala nga ista mo te fa pena. O le makwa ya mi o lilo au ke le loka. O winga ye fa ali a inga matu o le matua le ya. Ai alu fa le aonga. O le makwa ko mia. E le aila se tamiti e le te tauna maua tu ngata miti fa pena a i loa i te tauna usta e ile matua te tau fo ona elwatu usi ta ile le fa yaonga ai sea
Le anga le pito la au le whaia onga la tau. O le tau whaia o hao, a o hai, wha poto oe, ina ia maua se mere lei mo oe. Upal pese, e wha uina le lei oe, i umalmanuia, maua le tupe, tau si ele matua. Tau si le ele matua. E le aise whaia onga te ala tu le whalea onga na wha pia maila i alo le whaia onga ia sau. Sau i so uma fau pe whaiska kwa onga o le ai. Le anga o i le pito la ua le whaia onga. Amu ia ka mai kiri ngei vai kaimia. Amu ia ta mai kiri ngei vai taimi. O asola, sole, e makaukia. Makaukia la so. Ta sia le ia onga. Ta sia le ia onga. Ta sia le ofua onga. Alu sau. O le siri mea kiri nga sasa ka mai e whaia onga. Ke afu whaia ue lo ki ngā. Le vai whaia lo oia whaia onga mangu ngumi. Ia, pare ka. Kau le ka. Ia, alu. Ke afu whaia kai ringala tatala fu ilia. O mea umai e ba ai e whaia o ngā lātou i laso. I alu atu ai palapala le o fua o e alu a. Se i vanga na se ta mai titi wa matua o vale ula vale. Na i lole ua whaise fuafuanga le whaia o ngā. Ai le fo i ale sasa. E le fo i le sasa. Ngi vai kaimi. So le pua tatu wolo tu la fono. Ua amantaina tatu wawai. Wa upe wa sasao Fiafia Mai o kamaki. E leo tamaiti uma. I leo tamaiti uma. Ai ai tamaiti e iai wingana. Wa beale lato fia malato le ustai ma le whaalonga. Wa amato te whalea onga. Ale mea fo ile te tau an tatu tilo i matou tatu matua vatu a whaatu alalo. Tautua nā ma tatu whanau. Langa i teimi whai mai ola ukamala i whea. Ola ukamala i whea. E alu kōringi ngai whea. Lala e whai mai ai lo uloa tatu matua e ese ni mela i minko ai. Lala e batu whaatua tuanga matua o lai o le whalea onga. Ia mantua fo i teimi nei. Ua mai atu si i whaia onga ma onga o me whailo mai ai. Ma whailo mai ai. Le mea le ieri whanau. Al tele teimi nei. Sorry, wako pea e whangau mākua ma wako mga e kako mākua. Io, e leo mātua uma. Tau whanu tātou mātala, tātou mātua nei vai teimi. Ia, ai, tātou tilo po ame o tupu nei vai teimi. Tātou mātala i mātua. Tamai tia onga, a whapeo le tala e te whalongolongo mai. Tau tua nā mā oe, le tā ua, le loto le matua, e unai oe, e te alu le whalea onga, ai le nofo le matua le whale. Ta talo, tapu ai, e umalmanuia au tau mawhainga i le aso ma le aso. Aoni a vea le whalea onga ma whale te tawhau ai, le ai. Ale sa ili ai le poto sala lagu. Ina ia maua se whaamonianga ma se mele lei. Mō louru manai. Ao nei umalmanuia lau tau sinionga ma imanuia au tau mawhainga. E le whai mo mātua e whai mo oia. Le angai teimi te arua oia na oe te le tue mafuta i o mātua. Whai lau whanau, tu tupua e foi, wawa ai, e se le tāua. E a whapeke ka whao le whalea onga. Whai lau whangau, wawa ia lau whangau. E se whale mafo le mako, ka maa, e se le mafo le mako, ki ngā. Mafua mai sea. Kanga fo le mea sa e amata mai e. Tatu tilo, au foi nei tula foi tatu whanau, mea foi nai tāua tatu tatalo mo tatu whanau. Talo mo nei whanau, o awinga tamaiti teimi nei tatalo mo tamaiti. Talo mo tatu whanau na ia manuia le aluatu, manuia le sau. Tono whalea onga nei vai teimi, leo toe whaingo fie. Ai mo tātou, awani tātou fie whaingi post ma tu ilunga le Facebook, e leo tali lina le whawhitauli. E leo tali lina le whawhitauli. Tali o le whawhitauli, o lo wal sa oileli. Talo noa maswala upule. Tebela watis furu 5 minuto tia le tula sumaltasi. Kabalo tene afta vale lunga la tele malo la tawa tai malo nga lulue tiu te foi bangalu kalau fengai mautou ia ile nei foi yauli malo on sai ia malo tawa tai la tole na fato amateria la nga luenga ia on sai o tole fato amateria foi nei ya stofi ia pe de baenga tawa tatu faso ia mo fa manatu pe o tatu watino le nga le tatu te iloa ia ole lava una ina ifana ula onga ina ia mawala tu luma imanuia ma ko do vai kaimi ma ko sava langa ba ko kiring ma ko mo pia onga kau su me ngofo ai tau su io ia ka ke ngofo ala ia amuar i le ainga ka ngofo nga vai kaimi ia maka onga ka fainga ruenga akala ko ala le falenga al fasi popo mal fasi fai maua ainga ese
Mau ai nga ese. Ai di ave se le lo fal na ai nga ese. Vai dale manga you stai falongo. Spulola minuto c'è delle giulas maltas. Beva e tassi ai fa e tole lau lau. Simu ma ama fai malanga lo le pe a su e se la au e fu a tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Beva e tassi ai fa e tole lau lau. Sole alipea e se malo le alofa e che vai mai lava e casi alla cafasao. Ai che fama kakasi mai fama kai pepe soso a cui oi kumanga oe ie malo. E te upeva e tasi pe e te tau fa lili. Ua e laki ua le ai sau pulu tasi. Se mano e fanga oe fa amisio kalinga. Fai tasi fai lua ua lava. Fai tolu fai fa ua le aga. Timu ma ama fai malanga lo le pe a su e se la au e fu a tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Beva e tasi ai fa e tole lau lau. Due fa atamaia, le tele o me ai, e umana e ai, e sola mamao. Wa uma fua lau aina, fai ai lau breakfast, lunch and dinner. Ai o ti ai mato, alula awa ke questa e maua ai lo iunga. Ai lele mangei, Pea oe ke moi. Aole si fiolo kuluku. Ole pue oe ai kungu. Managai alo lo lo lo. Ai gai le fa ali fulu. Timu ma ama fai malanga lo le pe a su e se la au e fu a tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upeva e tasi ai fa e tole lau lau. Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale pepe, pe aga apo, pe a so a ai, pe a fai kala, pe a kaula malama. Timu ma ama fai malanga lo le pe a su e se la au e fu a tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upeva e tasi ai fa e tole lau lau. Timu ma ama fai malanga lo le pe a su e se la au e fu a tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upeva e tasi ai fa e tole lau lau. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu.
Mo tupe wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pia le tātou whapitoa nao le lima tāla tu tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e wha tino ai au tupe wha moni mai lau telefoni Fiafia ai. O loo awanofo le tātou direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātou account ma wha mani aina fasili lupa le telefoni ma wha tino la fo ina lau tupe ai ngā whapitoa. Mo le tutongi ino pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo ma whai na whatino uma ni tātou au nanga o le isi pay. Mo le silafia, o whasoponia so se vahenga ni usila yo tātou lala, o lo apano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile app, bo le direct transfer, whasawa ilu taimi, ai siri atu na whasawa ina au tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o varse lau o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa maru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Le VS Dental. O mo mina ni fu whapia mama mpapa. Awa loa e tino fuai. E athe valu se lau iwa iwa le seti tai ni fu atoa. Ioe. Tele mai si whapitoa. Veni mai loa le VS Dental i le o lua lua. O no. O. O lua lua. O no. O. Eva mai pea i le radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Timu maama a whai malanga lo le pe a sue se la au e fua tele nau nau. Wa mua ta milo e muli muli tau. Chief. Hey, g'day boss. What can I say? Morning, doctor. Piki mai a wele te mai cold this morning, eh? How's your morning? Check you so. Aroreusu para. Hola, boss. Hello, man. How are you, Koro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more aikai lafo, okay? Okay? I'ma taste it talu sanga on the tattoo I've only. Talu si on ngaluenga ma se si ne ilove. Fai mal fai te ngalu mal fai auto. Talu no fai si mai manu ya me uma. I fight with my passing it to my mata. Ever I used to boss if it money me your mata. I want if I mango kolokila no le time sa ope over my love pay I le bali o lo mana o. Tikile usope ane I sana lifi. Fo to ya anko pe afisi. Ie eli mafoa ina ulani si. Ma o tu fa Samoa ale o ingilisi. Let's go. Tato fai famano lo si tropile nei asso awal fa ai ito Sofia hawi mo ile nei ngaluna sanovi inga tato fai famano lo si tropile nei asso awal fa ai ito Sofia hawi manava fifia boy awali fusi ile masola falo ole malo si le se failo to fa malo si tali si moko falo ile le ya posa sa uta oto awo tu si pasi sa ile langalwe olongalu e fuia i lo tongi sa ile pole so singalwe ele ole tu si pasi ole tang tu fa mauni tatele to pole ni ta tu si pasi tu sa penu tili ta fa palani ata fa mauni atu le tu no ti me fa masani te e tu e tangi e umane o yeser tu masati ni le ami Emanu ye no ne to emanu ye le langi oh tato fai famano lo si to bile ne aso awon fa ai ito Sofia oh ile ne ngalo sanovi inga tato fai famano
Tofei Famalolosi, Tobili de Yaso, I will Fabu, I eat to Sophia, to Manava, to Manava Fiafia. Yo, la mai ano, I fight with you, Olo to Tongi. Sele long and Louis Malfat Maoni. Fate and love town lag down the file of Fuanga, my brother to Samoa, love fast so most of my molly. File out some of my sunny male oli. So it's to for man of I so in lonely. I say yo for ila ile so tongi. Fate for my fire, la my foot some songy. I want to I in the yes I say only. I say to say aku I fall in my paumoli. Mawalola ngalueng ko ang ikakalo loko mawalalo away kichiki I faalo alo ko ang ifisili mavavela wa away ke populi fu o iseme au fai ngalueng ala ile vale o la ilo mai o le ngai ke pase e nga esele so engalo pase ya o le mawalopi ele fai lo tax ai le mawo pepa I so my relax waka ka o nga pase me malo lo pack so pack ship I would get the foul Vai oi ituli ele usu mai tayao Back ship I would get the foul Vai oi ituli ele usu mai tayao Mai akile ni askali e kau yaskivi oi falangi Musika sikamali ile so ifefiloi kame kisasi u okilang It's a tone Tau fai whamalo Whamalo no si Tau bilene yaso Awal fa'u Ai tau safia Mawa ile nenga luang sonori inga Tau fai tato Tau fai whamalo Whamalo no si Tau bilene yaso Awal fa'u Ai tau safia Manava to Manava Fiafia Afaita o e seisi Ia e ono sa I teisi O alo lilo tama wala lo Amalu I fale malu fafo Au whaingalo e ngā whea lo fani Mata utile nakamupani E amu ile na pule sili Ele so ona fire seisi Se amu ile na pule sili Ele teitai fika e seisi Auda tula polo kalame le leimo o ia so taitasi ona o le langolanga malo si le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors I Manukau City. Pokalame leimo oe talo fala. Tuisa e peru e lima alona fai upe lima. E ui lava ina o ia o le alo a o mea sa pōpua ngā te ai o ia. Nā haoa o ina ai o ia usi tai. Tuisa e peru o Yesu nā haoa o ina ia usi tai I ona pōpua ngā te umma. O le upo I le ngangana e lini o le usi tai o le obedient. O le hopa kohe, e moa mai upo e lua o le hopo o lalo, a kuo o le whaalongo. Loro wina whati, pero o Yesu na o wina. Pito I lalo po o le vaenga mau lalo, e whaalongo ai. O le ustai, o Yesu na o wina I a ustai. Ai sea, o Yesu e iai le poto uma. I le lalo langi ma le langi. Ai o le winga le au mai e le e peru. O le ata e tusia mai. Ona o le ngaluenga ma le anganga ma le mawhawhau ke riso. Nā alu ese mai I lona nofo ali. Le loto ma le anganga maulalo. Ma le ustai. Lona nofo ali tupu ma le mamalu nā alu ese mai. Ina ia iai le lalo langi yang sala. Pei ona soifua mai le whanu manu. Soifua mai I le ainga maulalo. Nofo ma milo fatasi ma tangata anga sala. Ino sia maulangia.
tauemu i ai tangata. Te e ona lava tangata iuta ia. Whamata i whaingo fia i tupu. Mari i o le nei lalo langi. Ona latou ese mai o latou nofo ari. Mo latou tūlanga maurulonga. Ina ia whata i masawa vali whatasi. I le maulalo o le olanga. Na ola e le whaola. O le nei le moni ma le wha maoni. O le usta i o Yesu ke riso i ona pua ngati a uma. Mai lofa i ato oe. Ma ina ia wha a toa ina ai ma a be Yesu ma tupunga o le wha oltanga. O le ola e wha vau a mene Yesu. Ia usta i loa tatou. Usita i a Yesu. O a manatua. Ele lei mo oe. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Pele
Faatua tua ia tupu. E ole tatu whaata whiti nalpo kalame le mo e pane whaafonga mai ele ne whaitaimi ole tai au I lunga le tautua. Wale au nanga le si ufonga rede Samoa tasi di mawitolo a mo. Whaamaris au whale nganga lea mo tātou. Upo le tua e poupou wai. Whaamarusi awa I ant oe. Ioe. Lui tau wai lau wholaunga ma whaamarusi ai lau sāvalinga. Opo le tua tātou te ai ma whaamalosi e pēr le ola whale nganga la tau. Pe ona tātou sāwa vari ai le nei lalo langi le tu mau. E le whai mo tātou le lalo langi le nei. O mātou umatupe ma tāwale ma whale ma mea uma nei lalo langi. Nā o lou pe lau e pae pea whape o oi o to ina. Ma oi o talamou. Awa pe o tina o nā o a. O lou ofu pese ofu whae poipo. Ioe e te alu ma oi runga. Ai nau mea ila e le whaaria runga. E tu oi lalo nei. Ai tātou te oa nau tātou. Pe anu whai mai upole tusi tātou te o mai le lavlava. Tātou te toi fo I le lavlava. Tātou o mai leise mea tātou toi oa runga I leise mea. Mea la nai mana I la fionga le tua e so sani tele mo tātou. Wa fo I lalu I tau. Wa me te tupo le olanga. Whaaftai lui tau mo le nei sāwalinga lo e anga I ai. Whaatupu te lei nai lo wola whaatua tua. Molou tari tonu. Leise me whengatai le li. Ia ole a fionga ia le li o le suri o tātou vai ma le mamlama. I o tātou wala. Malmalama I so se mea. O mea pongi sai mamlama mea uma I le upo le li. Le mutia. Ia au ngā le upo le tua mo tātou malawa whelava na te mafuta mai ai. Ai fa tolia fo inga singa so le tino. Wa fo ini me ututupu lau sāwalinga la matanga ni yaso. Wa nei o luala tai au fai le leilu o maftanga maleli. Yo e mai si loto fau, mai si loto mau. Si ono sa I atu oe wa lea fo ila lua fea ngai ma whaafita au le lea. Ia e vi ia le li. O lui tau a mea uma. Taimi le watu lai mai tas football iwa minuta talo le tu la ese football lo. Pa malo ati di sotatu pa anga mo ilato umala volo mafuto ba ilunga tatu po kala le taimi ole oli. Ia pa tan malita tulunga. Lo manuia o tole lo fo malanga le leo tatu tapa o sida langi. Pa talo fatu ia ala fa lava. Nga solo le fatu sima ina Samoa o italo fai o amisi tatu watunu fa talo fatu ia peti meki.
Malo se fumoria le ngalu fo I malo fa malosi ia musika mana yo le taiao le fatasia tine no soa fa fawina tani eru fatalo fatu tal programe le ngata fo le fatalo fati ya sen le Josefo mafuto mai nai vai moso ia pia mori mana atu pese ro po oia se le fifia kakalo pese ya po ia so mai ile maka o I la vai moso fia tau po fatalo fatu nei vai ngal taiao pena fo ia lu mo vai sanga politele malo se fomanuia fatalo fatu ia fia tau pou malo se fo fatele maftamai fa salalai bebe papali fatalo fatu le taiao walesi Jane fatalo fatu mai sine o Italia Paulasi Piriati malo se fua fatele mo le fo taiao tatu fia ia se tuto tasi mana ia mo ni tu sanga ioe se le mana ia fu tapinanga le falongolonga toi mo tuto tas a kede se vai lua fatalo fatu tatu pokalame fatale mafta mai siniva tu psoa malor si fu lau de lei ia per telefo tatu lua le buka fatau I fatalo fatu malo fatale mafta mai ia per telefo ila tu le lo finga mangal wenga fui vivi fa vai fatalo fatu fa pena fo ia pasi Nicolau malo si fu moria malo fo mafta mai ngol tatu pokalame Fatalo fatu le finga ya le ota piva mal fatu ya tise mal tato unanga mal tautu al tato frainga ina I loa hat ya na fu wa vela tato tomo ftanga wal madu tayao mal tomo ftanga loli pasol solo tuale le fiaf ya fu matala mal tato faloloa le ota pena la satina solo kole babea aso fiangi aso dua kono pa ianga pedi la ya fu wa fori mai kinga la ko ia fu wa fori mai le sautina ia ngo sai o le me ka kaunga fai ia ku fa penga mai kama o le ka penga le sao ngai kinga pai se ofu manga ya mami se ofu au de le ya mami ba yonga se vai pa ponga fa le kol ia ma vai le se fa u de fa ilunga ulu ia basanga bari o mea umanga baba de kilo me ka penga la shokinga a o ka ko kama yong sa ia o sa o wa ka ko ri fai kanga mlo fikingo esi si me si dong ka u vai me ala mingo ia ko kama e vai me ala mingo ia ko kama ia o sa kinga ya nga fa me o to o le ola ai ama ko kama o le ora o ko ai amako pale alofa yo leo tatu we umala pelila e ka uno me asosalo kinga ai pa ufa tasi ala satina malta penanga funtanga le kalisi e fakasa le malanga e tele la tatu e kalisi le fakasa e mo fa la tu satina ali malanga sa mo la tu funtanga ia fa malo tuai tapinanga fu ekalisi atasi do tapinat e vai lengi me ila ngi me ila mo ngai kinga mo ngi fu kausanga wai ia e tele lo fu yalme tu pulite usanga ti ki do fa ya kwa mela afa ve vala lu mafuka mala e pupula afa pior kinga la umiro ngau e mangai se swinga pi fa pupu e kau fa keri fo ini mo yanga te kau kukui fo leki kukua leki ki dunga le te okingo Zalai vai merikalar ko inga kuku leki ki dunga lo kingo lo malu makwa kuku pe yalu simela ale lo makwa ko inga isi va tai we lo makwa la manga o yalpi kong fa pelo ngau dua la dia le kualang koki kau kui foi ko foi nga koke nga eu kam kal pengsi Kuku lalo ako koke nga ole kam kal pengsi Sul family ta jalo le tula se football lua ma lo sa tatu wa tinu se mai di sini tatu falinga Le VS Dental o mo mini ni fu fa pia mama papa awa loa tino foi e afe valu se la wi mai male se tai ni fu atoa ioe tele mai si fa pitoa veni mai loa le VS Dental ire o lua o no o lua o no o Talofa
O tau sai lisa taavali. A fio mai loa ile aloha cars I wiri. Le eise te posi mo mia. A palai nei mamaua ile tali. Tali aso se lai sene ai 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 inga whapitoa. Pala au mai lo tina o le aloha cars. I le ovalu se lau, fito ono valu, ono o valu. Pea siasi mai I le lua lima valu, Ross Common Road, Manurewa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngau si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia Mai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua, lima whāwalu, ovalu se lau, lua, lima whāwalu. Vai tatu whawhianga le tā whapito te lava mo tātu ainga mafuta mai Samoa. Mai se siap baanga mafuta mai nei bai moso. Se mai loa batu tātu whatatalonga male o meka kās. So es fultolo milita talo le tula sima lua. Ole ulupo lava, ole ulupo. Ele fa ailonga ina oni ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo. Hey, ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo. Ele fa ailonga ina oni ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo.
Ia ole pese le po na wala watu ai na e tatu pa nga ba nga umala ba mafuta ma le ba nga loli. Ia pole le time le anso. Se le manga i mo lo kala kai au pa mo le tina fu ile fa pe si nga ko dua e urupo. Mo le manga i le kai au le si ala wo su e pe usu ma manga. Ia pe le vala e ala kai au e pakakulo fu i male ave nga kalo la le urupo. Ia pe si ave nga uru pe fa pe sa mo le ia. Ese le manga i nga urupo. Urupo le urupo nga. Al ko nga urupo fa nga le e afo e fe ala e ka mai ki fe ka ngisi ala ko markinga ola le ai pu do po ola le finga nga urupo ola le fe nga ko nga urupo pe ye pe o ngi fo ya se le mangi mo le ala tina me fa na uri se po la wala finga ven ola ala fe ala mai la le ka mai ki ala va ya ko la ka le vale mo po Ana mo ke fingal winga. E ba kinga. Ana mo la fa mai. Ti abe ka fala ha. Ole ulu bolava. Fai mai leo po. Ti abe ka fala ha. Ulu po. Ola la finga ko nga ulu po. Ulu po. Ele fa ai lo. O ka ko fa pe. E wa mai mau ni si dale a mai. Polo kamau fa vai yo. O nga urupo fa pengi. Ya ko fa mai fala. O mai Oscar ya de. O mai mo le vale de fa ki mani urupo. Alo ka fia kangorima ko fa umiro ri awang iri urupo. Ole a foi e kala mai kangaka. Ole ia awa o vese bia pa wal mea vai ko fa penga me unga lo po nga ia o lo kolo i o vale fale o ki u fo i le u ko mai kai ta ngoi mangi da u alo sawa ko fa pi fa u umi vai fale le au me ai vai le ia le ki nga mai le ki fenga lu nga ke ia mai le fale o le pulengu ole ai ka wa mai mau nga u po le mai mau ngi si ma kuefa ale wa mai vale no po angi vale ning fa ki me la u po anga u ke fa pe nga ki ya on malai vale di fali lo sa wa pas fa nga ele ka apo ele mo e kolo fo e wa fa wali me fa vali wala e vinga fa la wa nga do le ako u po lava ole u po ai se mo manga yo mo do po ai longa o wala kai au fa mai e la wo su au su as kamaro le kai au ri ka le ma wa ma ka le on e kai malolo a fa ko malolo e aki dinga le finga le eu su ar kai au e o ngwa su eu su da songa fu e ka ulas ko ha ya o kala le e fe singa u po eu su as ko u kai au su da songa fu e ka ulas ko ha e va wai kula ai au va kai mi o kai se fu kula ai ke danga saudong kongire ako o go ato le vai ato es furu ikura ato le akor ko papi o ka masal sala foi se o po ya se foi se me lá o que vai a copo makua ole a foi de kala ai se long ko fa ko kupulo lo po ya ko kupu foi ya kupu vala de ko kupu vala wa o fiwa vili kongisia wone ngali ati ole tau tobla dangar sunga tongsia ole olu tasi fa fitu no limafatas olu tasi fa fitu no limafatas te mole numero atongsia ya ye de urpo kongsia e urpa pa e buka pa e urpa pa kongsia a telefoni na tatu sunga lipule ya tongsia ma tatu o meka card ya wasta wale boy mala ainga ai hui fa fitu sunga tongsia nai fai vai la le lo fa pa dia ka ya lo fa con sia ka ko ya la i fa to fu i mo tatu la satina ta ma fa si ta vale mau se me alo fa ma se lingi fu dia ya fa ka usi ki kinga ki fa ka usi lancha le atina ya o ida le ma
ia whakaunionga se vai fonga whalelua. Kama fo ngale pa o mai luma pa o kua. Waka i roa ua moku inga wasuru. O lesi kama o ni mga sauni oka. Irang o miengi o kama o rifia pepe e ki ngā. Nei do fo ki ngā e wale mafakia. Ole ulupo lava, ole ulupo. Ele fa ailonga ina oni ulupo. Ole ulupo. Ea mai leo mai a ki ngā oka. Ia lele tina ta pena lele tua sa lele tai tai. Patalo fatu ya Michael. Wa wa yo lo so. Au ko va ko so ya Michael. Alo fatu mo male ainga. Atias patalo fatu le ngato fo ilea. Ya pele fa lili malo si fo monuia. Cholo liu fatalo fatu tatu proclame. Pa malo ati ata feanga ta mala malo si fo monuia le fata si mai nai wasi wanga rata. Ifia me le pone oka me wo ni kangaka. Foi vivi fatalo fatu ni vai ngale aso malo la versi fo monuia. Fatalo fatu ya fia tau pou ya de lei. Tolo te liu fatalo fatu tatu proclame. Sita pule malo se fu manuia fatalo fatu ya Lutiana fatu fatele mafta mai malo se fu manuia ya Paulasi Piriati fatele mafta mai likotia malo le onsai malo fo mafta mai moni tele fo ya vanga le yaso le falongolonga atu nei mangyang Samoa le fatele mafta mai wa mai tatu pitoro fatalo fatu ya Farosa le seta tanga mo fatele mafta mai Famuina Stefano fatalo fatu famuina woi ea olalbu ku kama nga kausanga o loka kalo faisi kama ia kalo si ia afa pea o nga ngofo foi o junior famu fatalo fatu le fata satine pispe na ustari ngololi fatalo fatu ya leilani malol si fomoria fatele mafta mai tana lima i lawa fabole momoriatu ne olof anga ina yo matua o fai malolonga tu New Zealand pasta fatafa male fatua ya Naomi alof anga mai makas maane i lawa malofa tele mafta mai ya lo se mate belo wati fa malu watu ola mfanto fa wau tatu fa fifianga mtatu musika ole ni fu yauli ya ono le watani tu la se furma le lua kako koe vai vale pe uma tatu tala mai Samoa ona lu fa tasi mai ale tu foi mala unanga ale afianga yang mana tipi au tanga vai walto fa salawina o tatu tala ile nei fo yauli smai fa fonga tala falava o le siu fonga le nei Samoa le radio Samoa Usi mai ala fa fofonga o le fa poponga fo ele nei o telefon mai Samoa awina sa mai mo o e lau le tio falongolongo le radio Samoa tasilima iwa tolu amo O te toi whātalo whelo tātou o tino o tātou wheloa i re dei asafou, tala tau longo mai Samoa, usi mai alau whaafonga. O toi ngaruere tei ta i leo le sunga i a li o whaatau malama au awai ni ai inga. Ua whaailoa le sui komisina le sunga le a tau ale Samuelu afa masanga. E pe o le nofo wawa ia mo se vai teimi po le probation. Ma le whau tuanga e tau filo na toe whao ngā o wheso ta inga tele vavave whao na po nei, po le social media. E toe tala no ai le mata upu na mafua e na wha mutala na tautua wha leo. Wa wha ilua lea ia inga le sui komisina, wha pēma le mafua anga, o le toe uru whale atu o lea ta ita i leo, e wha waula na tautua i le mtanga luenga. Wha alia li a tau o le sa Samuelu afa masanga, o le wha mau ni ai o le mori anga leo, le na su ine le fa amsinonga fa itu malo e pe na sa tua i ai le sunga li o fa tau malama au ava na fa vai ai le fa ai unga to talia i le ngaru nga fa leo ma tu i ai mai ai nga te tau ona ia tau sia ke lo nai e mangi ngone kula fongo ai o leo fa ngana ka upu leo fa leo nga inga criminal charges ia ko e fa fenga lo nga ia ma nga ia inga la ko ku ia Oh, ai ai. O ia. Pau vai isi kausanga. Ia ma o ko eru ngol social media dem ka po le o fenga lo ngam kanga lo. No, jonga le sa no no filma ia ma le foi ma o e le
memo. E o no masina e whano ko baba ai ai. Sto fina ngalo le o mai tau watu o ngawe o lau watu sa awa inunga e he ta cybercrime a le na malino le memo. Le ola ia o ko ronga rank o inspector. Ia superintendent ma assistant commissioner fa ulu section kai kasem kanga buena. Le sui komisina o mtanga ruenga o leo fa le pui ma le toi fuataina sunga lei a tau o le sa Samuelu afa masanga. O lo fa awa upesu e su e ngā leo ini ali seila se to ono lo tua ia i lo lato umia ma le fa tau mina antu o le nakoti po le fuala au fa saina o le aisa. Ma ua fa ilo le sui komisina o mtanga ruenga o leo fa le pui ma le toi fuataina o toi lua va yaso o na mai a leo ia su e suenga. Peitai o su e suenga lo fa ngā solo, ua fa mautu ai nisi o mau, e ma fa iei o na molia nisi o ia ali i seila, i le solitu la fono o le official corruption, po le morianga leo le whaio ni ngā io inga fa ala tua, a o ave ai matangata whai ngā ruenga ina malo. Fa alia le sui komisina le sunga li a tau o le sa Samuelu afa masanga, o le tasi o li seila e to fitu ai i la tau na tua ia, ua maliu se ngā io inga ua ia wha matalaina, o le pule le soifua. O le sunga ia Jack Olef Lafwai, o tōru sfulfātou sanga o na soifua ma ia fio anga utualii ma whāti tū i sāli moa, wa manu malo le atana ia saunia, ua venei ma whaailonga bo le loko, e ta ia la i le sini o le atoanga o le ono sfulfātou sanga, o le tātou malo tu to tasi, leo le a whaailonga ma whaamanatu le masino uni o le neitau sanga. O Samoa ua tasi mo se amatanga fou. O le sini au tū leo le whaailonga ua manu malo. E peo na sa whaalau i loa aloa ia i se sauninga na a waita i o le malo. Ai mo le sunga ia Jack Olef Lafwai. O le te mua leo ua a wai se tauwanga. Ua whiriwhiri ai le atana ia saunia. Lea o lo whaailo ai le tanga vai po le fua o le tātou malo tu to tasi. Ua avea malao le waa o lo folau. Ai wha o popo i aima le tānoa paru awa, o le to'o ma le fue, ai vali i lanu o le tanga vai, le lanu moana ma le lanu mo. Olef, o le asa ula ngona ua le sutasi au taua lea ua manu malo ia le atafu ina au mai e vea ma sini o le tuto tasi nei tausanga. Ia, e la ngona langa Fiafia, e le so vi inga mo nei tangata, al vi inga na vefoi, le toto matai sisi. Se siri ese. Haftai foi mo fifile no ne tangata. Ta tonu sa tamu failava nisi ne yuso meni mafin. O e sa taua, o tere APR, o te man malo. Ta tonu man malo, moi te ngā tosa whakpeon awa i lea tūlanga. Haftai foi, o ale o fifile no ne tangata. A vea ma le sa whakpeon tu se seat. O le ta whamanatu ina ta tuto tas mune ta sama. Memo e lau tā leni tu siata. O le teimi nei longa lue te Tony San Studio as a graphic designer. Sa whapea whaima wha a onga me Yukon University. Me le luafe, me le hiva. So, amatalia me alawa le matanga luno tinata mai tai kai printing. So I've learned a lot. Te lo experience on konga wanga. So le rasa whapea amo me ia le onga kona fe as a graphic designer. Wala le umina e tu fatasi pena e tu si. For le tuna fatasi te longa mo le konga le whakapalaiko. It takes me just only 1.5 days. But o le sike ke ngā koa, it's only probably a week. Mo sike ke usa pa penta sanga ta nisio. The meaning of the photo, where does it come from? What inspired the whole? Well, looking at it, so eu que não é capo e com faça mo. Like pe wa masa ngora fe ngora sui pani mi. Ele tu langa de ringa de for the local. Que era ta noa ia mare for longa sai ta no sa mo mi la. Eu me terminei. Le sunga ia Jack Olef Lafwa i o tuali i mawhati tu i sali moa, le ua sola ma le whailonga tupe tolu afe tā la, ina ua manu malo le atana ia tu sia, ua avea ma whailonga le whamana tuina le ona sa furu whātou sanga o le tātou tuto tasi. O le tamai ta i sui pāle mia, le fionga muripola ana rosa ale mori o, na saunoa le saunoanga au tū,
i le whaalau ilo ina o le ata ua manu malo. O le stofil nei va ia so wha moe fono ai le komite o tu ngā waa, mo le wha amna tuina o le tuto tasi, ma ka peteni o fautasi e ono, le ua wha mautu le a wai wha anga tamai le tai, ai ua wha iloa le te fono o lea komiti, le fionga le sui komisina o leo, o lo o tatala pea le ava noe wha auru atu ai ni va atulula wha pea ma pao pao. Wa wha iloa ai fo i le te fono o fautasi e 5 mai Amerika Samoa, o le a ese lava le latu tuunga, e le a wai fautasi mai Samoa, le o alo i foela o papa. Peitai o fautasi mai le tūlanga mua le tūlanga toru, o le tuunga o fautasi mai tutuila mamanua, o le alatu saidi le seompini ma fautasi e toru mai Samoa, fautasi ia o lo iai alatu foe spuni, e tau walo ai masa mai Amerika Samoa. O le aso ngafua le aso mua yuni, o le tuunga fautasi lea mo va e ono mai Samoa, aso lua ai le aso lua leo yuni, le tuunga fautasi e 5 mai tutuila mamanua. O le aso lulu le aso mulimuri o le tuto tasi, o wha moe whai ai le sa ili ngā sempini, leo le atutu uai fautasi e tolu mai Samoa, ma fautasi fo i e tolu mai tutuila mamanua, e wha o ngā ai fo e spuni. Talai o nei aso, Sa lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. E ai sa isi o le tau ainga e wha persona leo. Pe wha pe foi. Wha mata e avea le tale i, ma le tale maasani e tau fia ai lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale, a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale, ma wha ilo i le fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talavai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O se tala Fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car fua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band, e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafu, mo le tatu cashback. Ama tatu 5 se lausi aga iatu le 5 awhe tala. Pe so te mai ulungia, Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitulua. Pe ama naumia se tawa le fōmolo ainga i le tau malulu. citycars.nz. Ashik Homes Limited. O le taimi mua le nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. A mataile aso mo se tae au manuia. O le kawashoa o lau kamufani inisiua e tautua mo oe ma e pele ya te oe. O la mātau au nanga ua iai a li i matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putopotonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau whiliwhilinga te tau i teimi o whaafi tauli. Au nanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga i so se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way. Tau whafonga tātou a tinuri tau whasalawina o tātou talai mai Samoa. Pea nei fole tau tiopra uranga nā le whionga ngana manmana tipi au tanga vai e whaatawhiti o lana tau tua mo tātou nei vai yasu. E ala mwhenta o wina atu mulmuri tātou talai pia tali tulai fitu le whiawhena nei. O walunga leo le asa tai au pia tali tulai valu pokrame ale sunga le wao. Pokrame le madua le tai au. Tele tātou tala leo mwhai on e whafonga iai. Manino fo yeli tatu atunu pe ona yeli tautua le fuita mali i ia pole sunga fo e pole fionga fe ngar man le suel tatu radio Samoa au tilo le atale na manu malo sorry fako le mangi le kaso o le atale na tusil tangata le fa tau le tatu wa singafua matua i matautia au tilo mo mata i matua mana ia tele le faingole ata ala whalangolonga tu tangata pe e fōringa mai e matua tangata. E matua le tangata o lena tu sia le tatu wata. Ia tā penanga o manino fo ila tūlanga lo i le tā penanga.
ia le la fa ese ala ku nga va ku kuila la tau le la fa ese tu nga va tu tuila o le mo sta tu fsota inga fo ma sa mo pe nei tatu po kala tau nei ia atonu mo le vas fo o la fa na tatu fsota e toile ai le fionga ia le to fa ia pau o ia usange mo tatu po kala ia ai fa maru atu o te lola mo se o te lenga mo le vas fo ai le la o manino o le a fa ia tu nga va a fu ia tu tuila pingi ka ko fili mai lo le tolu wa va o le amai to e pa o le final la to e pingi le final ia mantua va atu tuila so le no mata i tu unga le sau o kai ko inga va so le makau kia ia mantua fo il kamalo ku nga va o kama ka ko ole o talonga tatu i tamaltai ia pe a tatu fuare tolo tamauli pe a fa pe o la sau tolo tamauli sau ia manono sau apolima manule le tautala sau le lau sowali ia afa pela sau ngira le manule le tautala ai pingingi la ku unga ma le manule le tausala oka e ko foi bo fiala o mangulele ia le e umilanga dele ko sawa langa dele afa pela e o mangira mangulele ia dua mai le sa le va sa va le tolo le ngole va le tolo tamauli yang ke wa fa pe la le mai o ko fu dia lai ko ke mai le o ile e kolo ka mai ni fa sing o ko kolo ya la fa pe la ne te wa le final ya nga ngai makenga ide ngi fa pe fu yang fa pe fu e la lu fa mai le ila le ia ku nga va le ya yo makenga yang ve ka se fa ma ku sa va kolo Ioi, ia fa pela lu aku le lima mi Samoa fa la tutu unga sao mai lola ia le tolu asti wa sao mai mal le tausala le na mua alva anu uli ia ai sao mai ia tatu va sao mal le tautala le mai i apolima mai ai ngaltai ai ke ila ua so mai makolo la le kamaiki oi ia kalo fai kolo fo ia kamaiki kamaiki le ka fukuri ai kolo tal si e fatanu ina manuia le leili tau ia le leili le ia malu fo de samila to ta penanga tatu singafu le tatu te taliu ia ai mai se la ia fai li pu wala ki falo ngolo ko fai li pu le ki falo ngolo ko isi va Samoa masavali ai po soifua me ase singa savali o savali la so tatu e fo le mana ia fo ile o le to au mai o vaenga ia tatu singafu tu e fa manatu mai tatu ia mengi te lore ile ia le sitama ma le sitina le wa le ai soifua maldi temi na sava vali singafu e savali ta vanga onga o tawanga o ngalo ke fa ko e sala o savali vali fo ile mai la mai i singafu le ai e savali ngalo ke fa kwai o savali do ke fa kwai o savali fo ile i ka vanga savali le fai mo pa ave ma o iringi pa ave le fai mo o fale ai makako ko king ya wala ke fai akwa u ya ngalang o le savali o ngale o fiko king nga vai kai ia ai o tatu en savali vai dale manga ia ya ako wa o le si nga o ngai vai moso o vai mea ya manku fu da o nga wa o ngale tamitia e masa vali ma fa wo ko malisi e vai mai disi ai nga ma fe kau ia a fa ko le ko yo fu savali to e mai ngole o savali o fale hitu fa fianga o pespesenga tuai o tu nga va o lewa tau fa longa te pe folinga mai o lewa te ro por fa un masina ne por amtanga al masina fo la to le la amata ia tamu sanga kiti ina ia o atu ile sisingafu o va sisingafu o atu to e maini au pe fa pe valu semi final po le sailing of Sompini ina ia o tu vai aso na manino mai o ai au le la anga ia tulunga pe folinga mai la te ro por fa un masina ne po le mas amatanga al masina fo o le amanta loa ia tamu sanga kiti fo ile a le te wila o ia le singafu ia o le tulanga na o le te vava ia tu mo tau fa ngolonga tuai ia i vaenga i lo anga ia le tatu singafu fa pela o le to tele ia
Langa lau te tau loa tas e au e wala uri mai i tutuila e iai le au latu nei i Niusila e le tātou tamusanga kukiti pei ala o le tamusanga le lenga whaingia le pinka so martiu wila te iloa iai le au leo tāpena e whai masui o tātou au ia mo le tātou tamusanga le kukiti o te ilope o le Happy Boys Ellen Sampini ia au na le tau fa sei o to e fa mutino maila i le la fianga prestene ia sola po ai ia se au le la tapenato molitato se singa fu molito sanga langa le ile vala udia le na sau i se au e sampini i le tamsanga ole kiti ole wa matua tele ni ata to e me se foi Australia la to ai mani ole wa to fa fanga molitato ta longa lea ina ia to e sauli kiti Samoa mo tato ta longa mari tele ia le se fulu minuto te nei ia le tu la se fulu lua la tu tariu mai vatu nei fa fianga bol malu tatu atu no fenga tiu manga luenga ia ile nei fo ia uli abese la tole na wa fenga malolonga ma puati malolonga fale inga te tasi na wa ma futo mai ai mai se la tole ma futo mai tono la tu fa fenga luenga ore mo se malolonga la to fo yo lo ma tu ma fati ai le kofe mal suso mal suka company alua oi wale ia se tatu mea yo lauli ma kwa fai de nga kofe lanto wangi avea ia me fai kofe ia lagu foi mas kangate samia taulia ya kotuluma fai fo ise swinga ua Samoa la ala ole fina o masaili tuli ole sini fai mafa moe ile ali e tele fai ngata tele fo io pua puanga ai etu lava tu uile atuale anga fina uya malo awa oseluma na ifaile loto mawaleo no sai bailo lima sole se soy bailo lima se maka sole que bahia se itau tu si fua ule ai se koutu kua ua vivili luma taua bailo lima sole se soy bailo lima se maka sole que bahia se itau tu si fua ule ai se koutu kua ua vivili luma taua ese fo i fainga ale ale paco fai le mue alui luma e fa ale ango e ole soi fuanga wakako ola ingei go to luma awa o se me alele ole olanga ole soi fuanga e fai kala foi kangaka ole go to luma male loco mawalalo e fa aina ise aso hey bailo lima sole se soy bailo lima se maka sole que bahia se itau tu si fua ule ai se koutu kua ua vivili luma taua bailo lima sole se soy bailo lima se maka sole que bahia se itau tu si fua ule ai se koutu kua ua vivili luma taua Sole se soy bailo lima se maka sole que bahia se itau tu si fua ule ai se koutu kua ua vivili luma taua bailo lima Luas funu lua minuto challenge jula summa lua papala tu la unanga ber jual tatu di sal nei foi vaenga o leo uli songa di pula mai se fola fingal venga tenga tia ki tira le ngata foi le fianga pestasio malo ma to mai malo frenga lu la uso
Ni so nanga matau tua ina le moto sa mo fatalo fa malo ati an tau tau. Malulu atu tatu watu nu afa penali ola mai lava lau le tio lungo tatu pokalame. Ya te la tu fa ngolongo mai le tio fo ye la uta vale. Pe fo moto malo fa malulu atu la pe fa pe yola tu no winga. Ele ia fo i. Ele i le le tatu pom. Talo sia ia la le aso taya. Yo tu e fa le vaenga. Yang ale to tele tatu o lo vidi mai to tele fo ila to lo tam fo mai. Ya nai vaenga na to fa na tatu mo tatu watu ona afa pe la yola ia la le tio. Ya fa malu watu. O tu langa la vol fa le tatu po ele na tatu pe na fa ya tu te mo sola. Le na tatu la tele tatu le tio fo mai si au nanga. Ile am o tu salava tatu te minei. Ala tu fa le tu te lo pola so ta ala tu fo mai tatu fa salonga masani. Tai bele wati luas ful tolu minuti tele tula sama lua. Atalo wati lu se a Maiko. Fa mai Maiko mana tua ya so la fe au ya au se filingo. Sa si la onga vai moso e tau vanga savari. Si singa fu. Ale no pega savari mala ukama wa pa au. Ya pinga sunga fa finga ya pa au. O ile ai eri savari. Langar kasi dia kanga ka den fa ngofing se vai pang cooking. Ole olanga, ole soy fanga, ole soy fanga. Atala batu ya fui vivi. Fui vivi. Le ma fui vivi fa vai fatalo fatu tatu pokala bele fata sima ina i Amerika Samoa ya lawa. Ia le la uma tatu pesele te mori mana uma yai. Atala fatu petimani malo fa after ma fatu mai se fu moria. Fa after tele ma fatu mai no tatu pokala be. O fo ta fusi. Atalo fatu tatu pokala me fa moni fo le tu mangalu ngalo fenga ma auto. Pole tai tu out tu funga ba lo fa tai fo la monia le fo ba ngala so le ma fatu nei mi do mo. Ya i tu te fo mangalu nga. Fatalo fatu de ba ngala so ya ropeti ma ilata fatalo fatu pispe na Australia. Evelyn masua le fatu sima na Wellington le fatu ma fatu mai. Joseph Fasiosi ma lo se fola le fatu fo ma fatu mai no tatu proclame. Ya le gato fo ilea. Fatalo fatu ya Siaki Samaeli amonia fo le tu mga luenga. Pamuniatu ia le tu fatsia o longa li fo le so ya Colin ma Jasmine i Wellington e fa mole mauto tasi aswa mo pese fa ponga mo le tuelo anga i nei mo le poni au sitari fa tai ya le leila tam fa yatu ya bol malo tatu wa tunu la tango sai mai ia na tatu fa fia musika ya le na tam fa mai malo tatu wa tunu ya pe mai fa tatu pese le fa penau na mana mia ma mod mana mai ya nisi fo mamalo tanto wa tunu Luas lima te ine le tula semua lua alo yo top of tanga fa Fiafia oil pokalabe ale Fiafia mai mal tau tula radio Samoa se tuli atu le fa finelea se tuli
i tuli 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 atu le fa finelea se i tuli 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 atu peyele ke oh la la uta avale la amaile no potage ulupo fa mole mole peya isao bululole fa aseki ayota gutu manogi pei se povi pulu nei me ane sogiti alle pule nu suga se vai vai ai le me alea tu pumai le vale po fe sai ai fia ilo a fe se moai se i tuli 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 atu le fa finele se sei tuli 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 atu peyele ke sugava oita nei la amore aluia ilo aiga tausilau to e aina uala vale apologa to e sue se sia uo lene ua mautinoa tosina isi tamaloloa suga se vai vai ai le me alea tu pumai le vale po fe sai ai fia ilo a fe se moai se i tuli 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 atu le fa finelea se sei tuli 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 atu peyele ke se sei tuli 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 atu le fa finelea se sei tuli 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 atu peyele ke Ioi, leo se amal tewala wati a fatonu nei. Lei tula se funbali lua. Mauto tasi asuai alo fatela tuai. Mon tolo fa angar sunga siaki samaeli. Leo ngali forward to fat sia ilea so antayao. Colin man Jasmine. Maria tele le ainga fo. Pocho pocho mahile aufia moni mawina airenea sofia fia fa jasia ilamua le fa boy boy e mahile atua o falo a o chale fapini ele iumi ai ova aya siali ua sable solo mana o sili o loi machai ua maningi Ova amoy mo Yesu wana oy O general for fatali Se topi na mai lelangi Ola uchachalo Ia fama nuya Lene aina ia mawale Fiafia Ia fuole niu me washekana Au amo oe ia so osaru
sina sina ola na me ua ila te fuala fela nula nua jau le la na sina ile ma imau pe ana oicha Yeshua esia fiaina Olofa amoy Yeshua ona oy Ojeno fofatani se tofina malelani Ola uchachalo ia fa'amanuia Lene alma ia mawale Fiafia Ia fuane ni mawasefana Au amo ia so osaru La imai le Fiafia Mai Ua amacha le saunina Tuina tu ala tautonga E tau ile otu le le machiva wa te suyai awama Yesu ya ia ailo suafa Olofa amoe Yesu wana Ojeno fofatali se tofina malelani Ola uchachalo ia fa'amanuia Lene aina ia mawale Fiafia Ia fuane niu Mawasefana Au angamo ya so osaru Au angamo ya so osaru Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. Levius Dental. Omo mieni fu fapia mama papa. Awa loa e tino fuai. E athe valu se lawi wa iwa le seti taini fu atoa. Ioe. Tele mai si fapitoa. Veni mai loa Levius Dental ire o lua lua. O no. O. O lua lua. O no.
O. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Au kilani wa esa au ni. A fio mai loe le Harrison's MZ I o tahohu. Le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e moa liin tamai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa masulvania e mawa o mai le no whangai tasi. A fio mai mawhailo mai le Harrison's 20 e to asia ai le 20% mai uloa ufa pa uina. Ioe, ta umai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fiamsia. Ya, leo te lua sifuru minute ona ta leo leitu la tasi tali tu la tasi ya ona wina tu fo leo tatu telefoni ngana Britania. Olo ia ina tatu faalinga yo te wawa ia tu I si o kanko esu mai ngai o faalinga ia no mai. Lei faalinga ia mo le faafonga tatu watunu. Fasilanga nei falinga nei awan emisia ia le fa moi ale Pacifica Open Day o lo tapena mo le asolulu solus mo leivo aprila ia olvas folia ile tulas fulu tayao ile ia tule tula lu loli o le fatanu ina yo tu yo le fulu covid mali misela mo tangata matutua mafanau fa peso setasi e ia ngasi tu mau o le ia unanga ale tineimu fa pe fo ia leo ngaluenga la bia I ale Auckland Council. Malena no ai o nanga fa le soifua maloloina ile aso asiasi ile fa ia o le hato honi St. John's mo fa sili mo esta to filau te banga e alwa ilo swafa ile tatu se I te malo tatu pusa pisupo fa ilo tu il fulu por covid por misela ale Pacifica Family Health Group alwa fa ilo swafa tatu se te malo ile tatu ato fa taunga o taumafa e maua tamaftanga mama ili afars fulu tayao le anga ia tu sumartasi tayao o ila tau e vabe atu le Pacifica Open Day ili tuatusi Marewa Netball Hall ina le iwa Browns Road I Marewa Malesi tatu wharinga nei awan ingalo tatu tu salva fifili mal tatu tu songa o lo mau pea tatu tu sinal tatu ofisa wala mal tatu telefoni lua tasi lima vitolu lua tasi lima vitolu e mauai ia se tusi mo le tatu pa le fo tatu ngana ai le ngata fo ileo le fatuina o sa launga o ye le tele o ngal Samoa o tatu tu la fale faingo fa blave la mal tatu telefoni na lua tasilima vitolu lua tasilima vitolu wal tatu tu si pete su mai fo tatu si na le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue nei Manukau o le shop radiosamoa.co.nz ia fa tau online sa tusi ane ia fo amo ila tu ia mafto mai lungo penga tfailangi mane fo ia fa tau online se tusi ia o tatu ba o nei vaenga na pai ona sosania te mota to se io va ba ia tu disi fa se pitolo le ele o faringa na e leo fo ma wo tau mai ia le tatu fo Tau mai le talo sili, sorry, kau kia. La amang ko fo sili or sili e sar fanga vau. O sili sar fanga vau nga fanga i se kalu. Le mai mau se fanga vau e o sili la. Ele mai mau se fanga vau e fanga i vau. Mo se mau manga. E la lafo ako e vele. Pa pala fa ku mo kingiri mai pala. Ai makwa vele le ia masasar pu kalo mal pu fa. Ele mai mau le la tau mai talo sili. Tau no martalo sili. Yo si e ko fola mo mo kalo fo ile fanga va mo kalo ele afoi ele fanga se fanga bau. Ela tau no martalo sili. Te lo ile fa ono Hopewell Avenue na fa ta volta tu talo.
Na ia talo na sili le te whalongo atu o le afu utau mai talo na le whiongo sili. Mo tātou ia sili, so se sili, palauli whalwha, palauli, whelava, savai, upolu, utuila, whelava, ia maranga mai ai, te kaungur kalo sili. Lau tau nuru talo mātou mai sili, ili mau tele tala vai, e mo fui au la la, e mai ai sa pepa talo, lau te vai atu pe e lua se fulu, ili 2 kilo. Wale kau ngofia, kau ngofia maa ko mai sili rango kamai kere, kai whangangi, ngi vai la au. Ya, boleh lah coba foto bayi Amerika Samoa, alawa, masuk sebayang Amerika Samoa pesilan coba di mana amayai. Tawa tawa ve fa atasio, faingata, fa agalo ne ma fofonga, pe aisea. Le alo fana ve ale mata ua, fa avae. Nei ua vea Mateo, ua mamae. Ama vai o timunga, ua langi lelei. Te aese le pongisa, nai lua mea uma. Oni aso alelei, o aso ua masei. Fai le tonu lemoni, olo alofa. Ne ingoto olela otu mau pea oloita. Le alofa moni e fa pena hona uinga. Le neila lo langi uatumu ifa ao sosonga. Ia te pataula i taunu ho manaonga. Ama vai o timunga, ua langi lelei. Te aise le pongisa, na ilua mea uma. Oni aso alelei, o aso ua masei. Fai le tonu e iloa i le moni,
lu i tau mō le aso. Aua le ola whaailonga tangata. Do not show favoritism. Ia kopo lona mata upu e lua, a o lona foi upu mua mua. O soe, aua tau te whaailonga tangata, i lo o tau tā ofi le whaatua, i lo tā tau wali i mamalu o Yesu Keriso. Aua leola whaailonga tangata. Do not show favoritism. Pea i le fast furu ma le valu tausanga. Talu ona mavae le maliu ma le toe tu o Yesu. Na tu sia ai e Yakopo le uso o Yesu. Lana tusi le nei. Mo tangata whaatua uma ua i totonu o le e ka le sia pa ia a le atua. O ana ia a onga. I le tu a i ngā o langa mo o mia. E tatau o na ola ai le tangata. Ua i totonu o le e ka le sia. O le fe auta ua o lo momoli mai e Yakopo i lana tusi. O lana lui i so se tangata whaatua. A fai o ia o le tangata whaatua. E tatau o na atangia i le o langa o le tangata i aso taitas. Lona whaatuatuanga. O lona winga. Ia ola ina e le tangata whaatuatua. Lona whaatuatuanga. I aso uma o lona ola. Fai maia o onga Yakopo i lana tusi. Ia i loa e le tangata whaatuatua o na pūlea le loto ita. Ia i loa e le tangata o na tutusa tangata uma ai aua le whaailonga tangata. Ia i loa e le tangata whaatuatua o na tuu ese le ola whaamaualunga. Ia tātou wha e tete. I upu tātou te wha o ngāina. I aso taitasi. Awa o upu matala. E manu ai. Le loto male anganga o le aisi tangata. Whai mai Yakopo. Ia tātou wha o ngāina i aso uma. Upu le lei. Upu maru. Upu e wha tupu i nai. Le nofo fi le mu o tangata. Mana ia na ia o ngā Paulo. A Yakopo. I lana tusi le nei. Mo tangata whaatuatua. I le vai tau o le tau tupu wae. O le whaatuatuanga whaakerisiano. I totonu o e kālesia. Fai mai Yakopo. E tatau i le tangata whaatuatua. O na ola ina lona whaatuatuanga. I le atua. I aso taitasi. O se lu i tau tā ua tele le nei. Mo Samoa. I le nei fo i vai tau. Aua e te ola whaailonga tangata. Ia tutusa tangata uma. I la tātou vai. Ma ia whaalia i o tātou wōlanga. Lo tātou whaatuatuanga. I lea tua soifua. Samoa. Whai mai Yakopo i lana tusi. Ia e ola loto whaamangalo. Ia e ola loto alofa. Ia e ola loto mama. Ia e ola loto maua lalo. Ma ia e ola i le loto e le lei. Ia e iloa o na ono sai. Ia e iloa o na pūlea le ita. Ia e iloa o na whaapale pale. Ia e iloa o na ola loto maulalo. Samoa. I le nei fo iaso. Ai a pe a sei e tā ofi mauia. Mea le lei i lo whaatuatuanga.
e mana o Iakopo. Ia e olaina. Lo faa tua i le atua. Ia so uma o lo wola. O lona winga. A fai o le mana o lea o Iakopo. E tatau la o na tātou wola loto faa maa ngalo. Ia so uma. E tatau o na tātou wola loto mama. E tatau o na tātou wola loto alofa. Ai aua tātou te whaailonga tangata. Tātou te tāru. Lea tua mamānai. A oa o mai i mātou. I le leanga o le ola whaailonga tangata. A ia tutusa tangata uma. I la mātou vaai. Ia mātou wolaina. Lo mātou whaatuatua. Ia so uma o lo mātou wola. Fesoasoa ni mai alo nganga ia mātou whiau mga ruenga o lene iaso. E tonu malele iai mea uma. Lo lava suafa Yesu lo mātou walii ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atuai nei. Amene. Shama eteletuau Yehova Saloma letuolo filemu Yehova Nisi letuolo umanumalo Yehova Rafa vafetewo malo Tele olo alofa Yehova sikenu Yesu ola uami utonu Olo umagi Ole wasa olo toaima
Pele whakabali tātou wa tinu le nei fo ia uli. Lui tau whalenganga nā mō tātou o toi tari watu tātou wa tinu. Ea, I tū te fo I manga luenga o te toi le nei aso malo lava le wha malo losi. Malo fole ona sa I pa I mō runga tātou wa tinu pēna mafuta pa I runga tātou po kalame. Malo lava le wha malo losi a te utole na fuanga I atu mō ngā luenga. E tātou nunga lo fulau manuia lo sa I o fufuanga mautiu te masani. Ai o lo mō le wha marisi au mara fiong pa ia le tua pe ona lui tau inai pēr tātou. Wha marisi e le tātou sa valinga. Ia, wha maria tele le tua le mafuta mai le tātou wa tinu. Pe fwene toi walo fatu ma whaatalo fatu. Ma mori ato lo whaanga nei tamam tina matue maota malawa. O ila ato lo mafuta mai maota ngase. Niso ila ato lo mafuta mai maota o tangata mātutua. Whaatalo fatu tātou po kalame. Ia, talo sia ia ila lofo le li ia o taia ua hola atu tātou le tio. Mo tātou po kalame pe ona masani eri whaangolonga mai ana I tu asin sina. I tono maota malawa. Pe fo ila ato lo mafuta mai tono la atu tāwale. Al tu wala lo ayel po kalame mo tātou abita wale whai malu o tō whaiva. Lunga la tele pe ona mafuta mai ai. Ia on sai fo I tātou le nei vai taimi o le pisi o le tele. Ia malutaunga tāore pensini. Lo fo I tātou ona fuafua o le tātou whewai. Ia, ai to ia la tātou ia e whiwa I tā wale a ngāruenga. Ia amu ia o tau. Tātou nure tula sumatasi. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. In this update, Labour's agreed to support the India-New Zealand Free Trade Agreement, but isn't speaking highly of the negotiations with the government. National needed Labour's support to pass the FTA into law because it was opposed by coalition partner New Zealand First. The Trade Minister this week said they had a record number of meetings compared with previous trade deals. But Labour leader Chris Hipkins says information was dribbled out through the 2 months of talks. I think they've treated this process cavalierly. We've had to sort of drag the information out of them. The White House doesn't view Iran seizing 2 ships and attacking another in the Strait of Hormuz as breaking the ceasefire. Donald Trump extended it yesterday, with Iran not committing to further peace talks. Iran's released video showing masked soldiers climbing ships, aboard ships that is. Meanwhile, the Pentagon's briefed US lawmakers on an assessment. Fully clearing the strait could take up to 6 months. White House Press Secretary Caroline Leavitt describes Trump as kind and not setting a deadline. Generously offering a bit of flexibility to a regime who has been completely tarnished because of Operation Epic Fury. And advocacy groups asking political parties to back its plan for free universal dental care. Dental for All's proposing the establishment of 700 community dental clinics. It estimates setting up the clinics would cost $1.1 billion up front and $940 million a year. Campaigner Hannah Pilkington-Ching says they've laid out a workable and cost-effective plan. We've also already shown that it is a hugely popular policy with 83% public support for bringing dental care into our public health system. New Zealand's 10th recovered meteorite is on display at Otago Museum from today. The meteorite was found in the Mackenzie Basin in 2024. Scientists say some of the minerals can only be found in space. In sport, a stark warning from new Hurricanes co-owner Malcolm Gillies around Super Rugby's future. The property developer bought into the franchise ahead of this season, determined to turn around the financial performance. After 5 months, Gillies says the competition model needs blowing up. When we got involved, we knew it was losing money. When we actually got involved and looked, the model doesn't work. I think it's common knowledge that it has to be sorted. Cannot continue the way it is at the moment. My belief is it probably needs to be privatised. Manchester City atop of football's Premier League after a 1-0 win at Burnley. And the first sod has been turned on the cricket stadium for the 2028 Los Angeles Olympics. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Tasilima Ivatolu Amo. Radio Samoa. Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die.
Suma ea sau sei e vaanga ai Toko so mau fia fia ai Pai pai mani e awale so ona pai Namasiki tonga wei mai Whakatau pasi pea ke vino kakai Lue lue ki loto te ki whai maho fino Whakatonu ki o whasi manako Tahine tonga tau o lunga mai Whakateki peke hao tai Pola haka peke mali mali mai Pasi fu pasi ki ho pasi manako So mai, se la te se mai Suma ea sau sei e vaanga ai Toko so mau fia fia ai Pai pai mani e awale so ona pai So mai, se la te se mai Suma ea sau sei e vaanga ai Toko so mau fia fia ai Pai pai mani e awale so ona pai So mai, se la te se mai Sunga ea sau sei e va ai Toko uso mau fia fia ai Pai pai mali e awale so ona pai So mai, se la te se mai Suma ea sau sei e vaanga ai Toko so mau fia fia ai Pai pai mani e awale so ona pai E a Fiafia mo tātou le ulis fulma tolu minuto le o te nei ia leitu la tasi lunga le tau tupula ulanga si fonga rida Samoa si fulma liba i tolu amo mātanga fia winga le tau le nei fo i a wauli sulu mātanga fia mea le la au a mata fo i ona sau mo le maini ino le malulu me tā wale lunga la tele tau tua nama oelu saunga le muva i sao sao fatu lunga ina Pei au nei lena fuafua e whaawawele whamsinonga fo ilia mui latu e toluia lena e whamsinonga fo ilia lena na vea i male a la fionga le parimia i alta muita i a lise o sae malon whantua e pei alu vatu te tolo le vaenga leo te lopo le aso atai au o le whan whatanuina i a whamamoele pe ona iai i a nisi o fuafuanga le whamsinonga Papalo atu tatu an tino o la tole na wa tape na foi mo nga luenga la tole uli se pa ia fo istemi le pona nei fa malo atu mtanga luenga se fo maloloina pe ona mafuta mai le nei fo ia uli malo lava tawa tai malo nga lu ia te o to mafuta mai dai tatu tabab tina mau to malawa atalo fatu ia tola te aliu le mafuta mai nei California malo le fa malosi Malo le whaana saia te ila tau whale nau mai. Ati uta mga luenga leo le. Me whai mali e lolo sai lu maoto malulawa. Babalo tu foi sosiale malu pio si osi. No foto tasi nei vai taimi lo langa. Malo nga lue brada la fu o mai nga lue nga leuli. Talo fai se uso le mo se meno fai. Ya le nga te foi le fa malo tu le finga ya tuala timo. Tasi o fai fatu anga le malo ai masi le no fo se aing. O kama ia makwale o angi aing. Be ko fasol akoa. Malo tu le o dama tu tual tatu island style barbecue. Suara di pole. Ya la finga su amale faltua ya Julie male no falo. Pio na nei fo ile yeli tanto fa inga ina ile flea market Henderson. Sapo
siu fonga malia le baeba. Bebe senga siu fifiloi. Bebe senga malu. Musika whaanu fofile muaile ne iauli mo ila tole na fua tau mai atu ngā ruenga la tau. Ya mole mamalu le tatu wa tinu o ila tole na ua anga iatu mo ngā ruenga le fiafi. Ya fai mali e la ia. Wa leo tailas faleile aso to na ia sa songa fua fo ile aso malolo. Faleile aso to na ia sa songa fua le sias masi. Le sias aso malolo le ma tatu. Tatu te malolo le yai. Lono winga fai mali e la ia. Ia ma fai me fia. Le ia si me silo na tau e lolo fai me fia. Ia fia lo loto. Ma fa so ma se tasi o so e nofu Wellington ne. Pisi fo ia le au so i tulanga o ana unanga matautua pe ona i le fale ainga o le fale o loa, fale o kiulu, o le fale ofu, e fale le imea ua au sia. Lea tamali o le antinu, ia malona fale tua ma le no falo. Fale le imea ua au sia. Fai le tewi, fale o loa, fai ia le fale ainga, fai ia le fale o tiulu, fai le fale ofu. Lunga la tala fu ilea. O le mana i o le whaasoa. I le pisi o la ua i nei mea ua au mai e le atu i o la ua lima. A e whai mai le whaasoa. Le ia sisi me silo na tau o le whai me fifia. Aua ne i vivesi lo ma fau. Aua ne i tulanga fuilia ia aua nge i stress ta ita. Aua nge i vivesi lo ka ma fau le tilo mea. Whairisi mea. Le hai. O le mana ia ia. Au tilo la ia i wha me ua ta pena e le atua mo le manui o la ua fui ainga. A o le ungari e nofu Wellington ne. Ai o le tala. Ia e whai me fifia. E le ia sisi me silo na tau e lo futango e whai fifia mea umalava i le aso ma le aso. Vai la usili na taua o le whai me fifia. Vai la le maangi. O le ki a koanga o le aso. O le whai me fifia. Po le ale vivesi o lo mafau, po le ale vivesi o mea te ala mo le tae au, po ele ilof tutu na ile mea me, po le ale mea whairea mea, po le arkai mea whairea mea. Ai me sala mea whara inga, mankua le kase kuka. Le kase kuka. Ale tamali ilo le tunu umalun whaltua. Nga ola ua e whaia. Ai tutu whaatasi a mea uma, so ole tewi, ma le me whaia le whare ainga, ia ma le whare ofu, ma le whale o kiutu. E se fo i sa iri malo tātu tangata. E whai malu i tau. E whai so di fo i le lista tangata. Ale fisiri, ala me whai inga whai riskaka ale whai ngoka whaia. Le ale me whai o ngā ngofo rista tangata ilo na whale whaatau ale me whai ngoka whaia. Le ale me whai o na whai le tangata me wha ale me whai ngoka whaia. Fisiri ngā. Fisiri ngā. Le ale mea anga le leile a onga, le tangata ai le leile ta onga. Le ale mea ana le... Ia, ele o tangata uma e nofo i ofisa. Ele o tangata ai pei o se lu i fo i le lisi tangata. Mo tanto i malanga mai sa iri manuia. Langa talale le tatu te o mai mai. Tatu o tatu sa iri manuia i fafo. Iyo. Tatu te le manuia i fafo. Tatu te manuia i le li. Ai o abandoa manofoanga wa amai e le atua. Mo tatu te o mai tatu te no nofo ai. Ia ma tatu sa ili ai. Ia tatu lola na tatu mingoi foi lo le meu amai le tu mo oe manuia ilu ainga. Ai ona i mingoi le tawana wa lisi tangata fa mai kakuwo. Le ai la o le vala winga na tangata ia. O oe manuia ai ta ina tuela matatu. Ngala kulala yo e se afu ya o ia fiku. Ma ye fi ku le mai. O le mea kas. E ia le si ma fa wo e ia le si au fa wo na malanga i Australia. Alu watula. So ne fu ile le si au fa wo i Australia. Ea manitua fo tatu ka ko kia kulaka ko va i momua kau e kau amaka makau vai o me ka ko ke mau amata matai ai nga manko le fa ko afa fa ai nga e mo wole ka ko nyusi ka ko ese fo de life Australia la to e watu ia la tu la wole to e se fo ia fika a tangata le no ati nei ia te una tu amata mali e a kwa ka mai pa fe o ka vale
Sorry, kau ngā ka wale whako a koi. Kia lai tau sosani atu isi ainga wale wano fo estari whalisi tau amatamate sosani. Ai a kua ka mai alea. Ai a kua mingo i awa person. Ni wale wako mako New Zealand. Ai wa ila le makau kia. E feo ai ka wale. Ai le i mautu le leile ainga. Leu ngala utala fo ilea. Tatu minoi se no whanga fo. Tatu tiro momua. Wawa ai momua. Tatu wawa ai pea unga. Pe tau ngata, pe tau ngofi. O hani me tau amata-matai mangaia. Se ia mautulu. Ia. Wawa iro le sisi la sanga fo. Tau na isi si kepwe. E la ieli si vai tu lor whafonga le tunu. Awa a whapea kau ke mingo e kongila ka ikale la uri Amerika. Kora ko, sorry. Yo mera Amerika sole makua makau kia. Ngau whiriwhiri aulo ma, mama aulo ma. Karakula maka ikale kau maka. Whiriwhiri aulo loa. E uma no masinga le whiwhiri aurolo aia. Whiwhiri e rea. Anga ukala ku wha utangate o levana no fui o. A tala tu fui la tate tilo mo tata vavai. Tate tilo po a unga tangata lai no fui o. Ia mata fisiri siri ei. Au e ma ke fisiri. Fisiri e ale lai fongi. E manga ia. Le ase tau oloa. Ia nga whamakala i lola tangata uka i fia kausanga o ngofui o. Le vanga ngofui o eri o yasira ko aini. Ia nga ngofu are me fisiri siri. Ia. Ia nga ike ale ufa. Ia saudi a inga masi male moenga. Saudi a inga male ngofoa. Saudi a inga male o ngā humu. Ua mai lai. Ia ole mea maka maria pe ngā e ke iruai. Ole o langa i ke olai. Ia ai au wafu ike la kua wha kaulau kiwi ke rea. Wha wipi le wo. Au ma enga kipi le pawa eri. Ole inga lau tala fo ila ia kako urua hola. Kako ole hale me ua mau. Se o tātou, o tangata manuia. E leo tangata le manuia. Le o tātou o tangata manuia. Ai a tātou loa whaile manuia mai ele li. E tātou loa whaile manuia wa mai ele tui o tātou rima. A o tātou o tangata manuia. Le kei kako ngofingi sila. Le te ieila Australia. Le te i Amerika. Ai ona tātou whai mai tātou woi o tātou te manuia. Tātou te le manuia i o, tātou te manuia i le li. Mai te talo le atua, pe te taulanga e ali o. Ai whai mai le akua le ai, ngofo i ngai Samoa. Ko ngā whai mal ko ngā kamu, ko ngā kalo. Ai a, ia le pau whangoka ma le maka whangoka. E manguia mea ngā. Ai whai mai o eangi sila. Kau le kiwi. Yoi, ngofo ngai. E kere fo le pengfiki le ngai. Ia la ia lula i ola foi kau faso so la ko Oscaria. Olo wa la winga ngai usu ngi si le malulu. Kela ko foi ya e malulu foi o. Taibele wati leo toi lus 5 minutos de tale o leitu la lua le tau tupa la udanga si fonga le Samoa te silima fitolo amo tatu anga ima ia si atu disi tanto fa fianga musika mo malu tanto wa tunu o lo fatu mo la tole na wa mtaria ngaruanga la uli Pai mali la i. Leu aso tofi fata fito ngaluenga. Te fa malo tina tama tina matu mo te malawa. Ata lo fatu le fionga salam fatua. Kolole mala inga lo mafutu mai nai o tawa. Pai lo siva. Awe. Papa passa o siva. Mamma passa o siva. Pepe passa o siva. Mami passa o siva. Ole suiga ole holaga. Ua fai ma fiafiaga. Aga iluma le sui fuaga. Tupulaga o Samoana. Faa I ila lokalegi. Le filige le peki. Tau tua lo aiga. Ia aisa u tau siga. Fai lau siva. Fai lau siva. Fai lau siva. Fai lau siva. Kogi iluga. Si kepu iluma. Papa passa o siva. Mamma passa o siva. Pepe passa o siva. Mami passa o siva. Lue mai le beat seki mai. Musica o avevela o apau mai. Fai o fica mai lalo mai. Low kai mi le gay fia ai. Aua e que I kala e fai mai.
Talofa lava o lo'oingoa o nei mai imisau training. O e mo o mia singaluenga i le customer service, hospitality, po le avea fo i maleo leo, e mawhai ona fisosoani atu le imisau training. O lo o iei la mātou au fisosoani e tai malango ina oe, ma a whai e te anga waa, e mawhai foi ona e a ongai au noa mai se tutongi. Asiasi mai i le imisautraining.co.nz be vala au mai i le ovalu selau, lua wha tolu walu. Lo lumanai e amata i nei. Oso. Son, fe o kausinga iau makari i la manga iau lau ka vali fou. La we amu so. Bye. On the Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yai kaya wangi. Lei yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o aku rea Fiafia wa show lau ka mai runga lau ala. Ma ma koenga ka vale. Piki apu SUV, van. So koenga ka vale ha. O fe foi tava. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau tavali. O se tala Fiafia mo leo sautira, e se full cash prices ta i lima se lauta la mai le Digicel, e te anga va aipe a lafo sau se le ni tolu se lauta la pe silia tu foi, mai New Zealand ma Australia nga i le My Cash a le Digicel i Samoa, e ma fai foi ona maualua avanoa pe a lafo sau tapa lusu ta la pe silia tu, mai fale o loa supermarket i ma pamu penisini, o le a fai se i le asfrei le aso valu o me, e ia inga o le reifa abitoa, maru e tele leo sautira, mai le Digicel. O ti ngana unifo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma wha o ngālau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu wha valu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talofa tātou atinu, mai tātou Paul Kalame, Masani, le nei fo yaso, le areto leola, au te whawhailoa i ati oe, lo mwhai o na whesotai mai. O le e peru lo mtau pes fulua, whai upe mua, ma le lua, whapea, i a tātou tau whetuli, ma le ono sai, i le ala tanu, ua i o tātou luma, ma ia va ai atu i a Yesu. O le upu mo o i le aso le nei, o le malo si anga o le melea, o le tepa, taulai, the power of beholding. Fai mai tala tu spa ia o le o langa le nei, ua whatu sai na i se taufetulinga. O le taufetulinga, peitai, e ke ka moe i le ta moenga le nei, e ke ka moe ma le ono sa. E le ngata e ke ka moe ma le ono sai, ai whape na foi, o kula fonga me o ka moenga, i le o langa. E whape na foi, ona e tepa taulai, ia Yesu ke loa afa pe ke ka moe male o sai ile o langa le nei ma e te pataula ia Yesu o le unga e kingi manguia le ka moe ngale na e te ta moe ai fai mai le fa punga masani o le mea e te sio pe e ke te pataula ia e ta ina ia o vai o le mea e ke ngā lala ia ma koe pio tala foi le o le me falala ia ile la au e pa lava iai le la au ringa o le me ke sio iai e unga e folinga lava iai ya fa te tainga a fa pe ke sio le te pataula a fa pe ke sio i le lalolangi o maka e le lalolangi kai mi uma ke loa e lava ina e folinga i le lalolangi al fa fika uri e ngoto ai lo langa ai a fai e ke sio ma e te pataula i a Yesu i a so umoro wolanga po a fafita uli o mai a e ke pakaula i a Yesu o le unga e folinga i le li faola i lo wolanga ale me sidinga manga ia e si tia lo wolanga
O soifuanga la o le taufetulinga. E tele whaafita uli e ke whea ngai ma oe. I aso uma, whaapewhau ngai aso a kongu e alai. Ia, le whea makar kau whikuringa. A o iai ngilu tau o whea ngai ma oe. Ma o le mafua anga le whai mai elitu spa ia e mo mia lo ono sai. Peitai, e lenga o le ongo sai ni me mo mia. Le me pe se package foi le e iai le ongo sai, e iai la ma le melea. O le tepa taulai ia Yesu. E tele ia nei tangata o kawa ai fo ia. Ia o le kau mawhai e ongo sai. I le kau whikulinga o le olanga le nei. Ai o le whaafita uli. Ua le ai se mea lea o le tepa taulai ia Yesu. O le iunga la o le kua inga tangata whapenga. Kau mawhai e ongo sai. Ai le isa kepa ia Yesu. E alua lua. Ia e lua umal pusa ongo sai. A wafo i orka ngaka ele a totoa. Po le alo fai mai o ewa ka penga i ongo sai. Ai le ai se kepa ia Yesu. E umalo pusa ongo sai. E o ngā alu o le unga. Ia kongi lau solo i leo langa le nei. Mai whaalonga kaka fo e ke ma ongo sai e ke ua umal pusa ongo sai. Ke fai aku ewe mai. Oi. Sa ele si alo matua ngo fau kua ko i leo langa. E le mea o kupu ilo na ainga. O vevesi malesi a tangata longa ainga. A fai mai lang kala. Oi. Pasta ua umal pusa ongo sai. Ake lor mea umai lo pusa ongo sai. Ua umal pusa ongo sai. O ngā ngaki kau mawhai lau malosi e kau si ai le whire muuma e ongo sai ai. Ai le ai se mea lea o le tepa taulai ia Yesu. O le extra strength po o le maolosi wha o popolo ngā e ke mauainga. Po o le ki e whanga wai ongo sai. O le tepa taulai ia Yesu. So o le whisiri la mo oe le aso le nei. O a mai lau pusa ongo sai. Ua makala le kampung ia pusa ongo sai la uma le ongo sai. O le lui mo oe. A whai ua makala ngei le kampung ia le ongo sai pia. Ia o le ongo sai muli muli ale ngei. Vesi lo man mea. O le lui mo oe le aso le ngei. A whai ua uma le pusa ongo sai. Te patau la ia Yesu. Whai mai kalar kusipa ia. A e te patau la ia Yesu. O ia na te wha ato atoa. Lo wha ato atua. E ke ongo sai ia. A wha pei o Yesu. Nga ongo sai o ia. Nga o a ilioki. Lungor sa tau. Ele i umalanga pusa ongo sai. Aisea. A wafa inga ke pakau lai fo Yesu ilo na tama. Olo na tama. Nga mauai. Le ongo sai. Mamanu malo. Mo oi le asu ngei. A uma le ongo sai. Ke pakau la ia Yesu. Yesu ai se siwa umal pusa ongo sai wa fua le aso le ngei o le a vesi lo le mea ia lo fatu ma ia fa manatu ia te patau la ia te oe fa fta Yesu. Amen. Savavalia ia malama se mamanu oile ala. Leo toi mama ua lata lava ona taunu lea I kanana Savavali ai e malama se mamanu o leala. E leo toi mama ua lata lava ona taunu lea I kanana Tula ia ina malama ya ua o mai lo malama Ua alua e o ile pupula o yova I o luga le au fitia o le lalo lagi ile po uli onu ugu mafo I o le au fitia ile pongisa Savavali ai e malama se mamanu o ile ala. E leo toi mama ua lata lava ona taunu lea I kanana Savavali ai e malama se mamanu o ile ala. E leo toi mama ua lata lava ona taunu lea I kanana Savavali
Dois fulu mi de talo le tula lua o le pokalame le areto le ola tomo tanga falenganga mo tatou. Mana yel fa malasi awa. Awa o malolo pusa ngosai. Fea. Taula i lola wa aileli. E umalo pusa ngosai. E ise kai mi umalo pusa ngosai le aso. O le tari yoe. E te mi wa fa mai. Kalela va fo ngosai. Ai se le mana yo le fa malasi au mo tatou le ni aso. O malolau pusanga sa i taula i lola wa aileli. O ina e au mai ai le atoanga. O ina e au mai le si pusa ongo sa i ato oi. E toi tului mai ai le si ongo sa i si i ato e maua si ongo sa i. Ti ono sa i ai mea tutupu le o langa. A taula i lalau wa aileli. Ngankanga kua o le tua koe au mai i ale si ongo sa i ngā mo oi le atari i male a fili. Ianga koe ongo sa i e fu i le ngasu. Faftai di tatu o tenu tali no le pokalame matongo fie ale sunga le fafengainga ia pe ona fafonga iai ia la fai de copa mal tatu a ritual fa nganga na mo tatu ele umaleaso a ilo ele umaleaso awa umalo pusa on sa ia na wa vatu fa mal au sunga fafengainga mo oi ma yo ia tatu mo on sa taula i tatu va ai leli so ni mai fa ato tol tatu waso ina ia umal manuia me uma ilona vi inga ia lono wenga a ya lua ile asu ka ule lava un sai ia ngai fa pe fo le tua ia to fa fanga mai lo ton sa se ia o mawal on sa ia yop e awani o le mawal awani o mawal on sa ia to lo yop ngalo lua le isi on sa ia mai ia Yanga sanga ku mawa nga sako ku ai Yanga sanga mawa fa penga wa kwa ya ke wa makanga ili. Yanga ka ku ke lo le tala. Au mai le isi on sa imotan to. Tebele wati le o te valu minute tale o le tu la e lual tu tu le samo so mo le mafto la mo po kala mo tato le ne fo ya oli. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te fa fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa ile lima fitu fa Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental e ia inga whapitoa. The real life. Begin to win a new Kia Sportage Hybrid with Goodwin new car insurance policy. Ia lau atai lima minita tale o leitu la lua e le mwa te walunga le tatu pokalame. Pama mwele aso atai au la tatu te filo iai ma te walunga ilo mo le tatu pokalame neiva yaso. Aso atai au pokalame asani atonu la mwe foi statu so ta inga. Ia ma Amerika Samoa pe one ili tau tula udanga foi ale tofa ya pau.
ia ole mustatu so ta inga le so ai fa te tele Samoa tu pele mo le tatu maftanga ile nei fo yaso ua uma fo male fa tafiti la to o ngaluenga nei va yaso vi ele a vea le fa tai mal vi inga le tua wana le se no ia te tanto ele ma fai ona to mo le tatu maftanga ia me se fo fa tai fa te tele level tapo inga na tatu mam tina ma to mo to malawa pa pe fo ia sunga fa fenga nga maloloa o le tatu watnu lea sa tatu mafuta ile ni fo yaso to lunga tatu pokalame le aso ata yao tal pe le li mo tatu malosi mo tatu wola mo fa malolonga mo le li e fa wa ya tatu pokalame awone ngalo ia le matu pito nu o sili le o tonu tatu talo ile fa ono inei opo avenue inei manuka fa ono alo vatu sabola tu pele sei fo mai maria Sota umau ile mauta olo utama olo utama Sota umau ile mauta oh yeah Fiafia